mira. Yeah. Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira. That's right! Den e clima calor di nos isla Aruba, ya airco na bo cas no ta un luho mas, sino un necesidad. Ta p'esey mes Daizuki ta bo solucion. E miho airco na e miho prijs. Ta p'esey mes unda cu bo bira, aki bo ta mira. Unda cu bo bira Daizuki bo ta mira. Y Airtec so tinele. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Quesadilla chalupa ku beef ku steak ku chicken ki bo kier Upsize, dale ku fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale keshi riba dje, p'e complete Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Sabor ta candela de la, Taco Bell tin e ko domina Y un por compara, live mas den carnaval Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Pasa Taco Bell awe mes y live mas. E e, ka mi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Bo tawata sa cu semper tin un Subway cerca di bo? Situa na Palm Beach, Paradera, Santa Cruz, Curacabai, Dakota, Ponton y na Renaissance Marketplace. Pasa awe mes. Subway, make it what you want. No TBO, breakfast di Wendy's. No TBO, bon desayuno. No gusta e huevo, no gusta e bacon, ata sausage. Ey, suse, e pancake awor. Shita pa ta susende, completo, hente, servicio, lihe. Desayuno cu sabor traha cu amor. No TBO, breakfast di Wendy's. No TBO, bon desayuno. No TBO, breakfast di Wendy's. Shete pa esun, e mihó breakfast na mundu, Wendy's tine. Kumpra bo weganan di loto ku sorteo tur dia. Awe mi ta gané. Loto, loto, loto. Despi gana. Loto, loto, loto. Weganan di Kòrsou. Loto, loto, loto. Ku loto di dia. Loto, loto, loto. Zodiac Loto, loto, loto. Instacash. Loto, loto, loto. Ban gané. Loto 5. Ban Katochi one off. Multi X Lucky 3. Mini Mega ku Mega Plus. Kòrda bo bomba online tambe no. Fácil. Sorteo merdia y anochi. Lotto, e loteria di Aruba cambiando bida. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá, pero tin biaha kas por sinti bashí, sernan kerí òf maskota por bai laga nos i nos famia no semper tin oportunidat di kompartí ku nos. Pero awor semper lo tin un persona kla pa kombersá ku bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor, i laga nos duna bo kompania. Yama nos ora bo ta sinti bo tristo, ora bo ta haya falta di bo sernan kerí òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un 25, telefon pa adulto mayor. Bo meresé e mihó den bo kas. Mas kalidat, mas protekshon ku produktonan di Antillian Soap Company. Mas konsentrá, mas efektivo i mas freskura ku un aroma mmm. Ku produktonan úniko di Karibe pa mundu. Duna bo famia i bo kartera mas kalidat di limpiesa ku produktonan di Antillian Soap Company, the best in class. Aruba un feliz merdia, bon bini den un otro noticiero di Enfoke. Awe nos ta riba un 21 di januari. Hey, Bo sa ku Kòrsou a konosé su promé asesinato i su promé aksidente fatal? Ke men dos kos duru a dal nos rumannan di pais Kòrsou ku ta un asesinato den mardugá i un aksidente fatal awe mainta. Ban spera ku aki banda kos keda trankil por ratu i a banda tambe kos keda trankil despues di e dos kasonan lamentabel ku a sosodé den oranan di mardugá i mainta. Pero laga nos ranka sali ku hopi informashon ku nos tin pa bo awe Aruba. Mi kier a kuminsá eh, na kòrda bo ariba nos restaurantnan. Si bo tin gana di kome un bon piská, bo tin gana di kome kabaron, Red Fish ta warda bo. Sí, Quality Seafood Restaurant Red Fish ta. I nan ta kla pa atendé ku bo pa bo pasa saboriá bo kuminda na es momentunan aki te ku oranan di anochi, 280 66 66. Tambe kòrda riba Aroneis Food Express, e ta den Lifeng Supermarket. Tambe tin kumindanan dushi ku ta kuminsá na diesun florin ku sinkuenta sèn, ke men plaka ta rende aya na Aroneis den Lifeng. Wendy's tin bo desayuno fo'i trempan. Nan tin drive thru tambe. Bo por pasa tambe wor aki buska bo chicken sandwich sabroso. Tambe bo por buska bo burger, tur esei Wendy's tin pa bo, bo salada, tambe bo galiña hasá, bo por haya bo combo manera bo ke pasa busk'é na Wendy's. Kowloon Restaurant ta será awe, pero mañan nan ta habrí ku nan kumindanan sabroso manera Pueblo ta gusta, bayendo pa di 50 aña di existencia, generacion tras di generacion. The Grand Fish, sabroso! Cumindanan dushi, tambe ta cera awe djamars, pero mañan nan t'ey pa bo. Subway, eat fresh, eat healthy. Y esey ta cu Subway habri tur dia, tur caminda rond di nos isla. Pasa busca bo Subway awe y saboria bo wrap, bo sop of bo salada. Café Marilí, Cumindanan crioyo Arubiano, net pa norte di e retondo di Ponton, 583 1889. Marina Pirata, Dushi cuminda, sabroso, awe ta cerá. Mañan nan ta habrí, seis or djatardi pa bo bin come. Aruba su loteria ta keda parti placa pa e pueblo di Aruba. Cora bon, cu shen diestres mil florin, loto di dia ta awe cu dos florin bo por gané. E loto cinco ta 230 mil florin mañan djaranson y cu cuater florin bo por gané. Pero awe tin e Mini Mega Plus, Mini Mega Plus, anto e premio djawe cu shete florin so, scucha mi, cu shete florin so bo por gana un miyon florin. Un palu mas seis sero su tras. Un miyon florin ta loke bo por gana awe ku Aruba su loteria. Tambe Aruba, mi kier akorda bo ariba e weganan di katochi i Lucky Tree ke weganan di loto. Anto. Tin un wega tambe di Multi-X ku bo ta hung'é ariba e weganan di katochi ku Lucky Tree i si bo gana, bo ta gana hopi mas plaka. Tambe nan tin Instacash. Instacash bo ta hung'é na bo rebendedor preferí. Unda ku bo bai, anto bo no mester warda sorteo anochi. Pasobra e mashin ei mes ta saka e ganadó i ta hopi hende ta gana tur ora. I Marichi Printing ta kla pa print bo shirt. Bo ke selebrá Dia di Betico djasabra awo? Bai se kanan laga nan print e shirt pa Dia di Betico. E koló ku abo ta deseá nan ta printe pa bo na Marichi Printing. 586 8989 ta e number di telefon di Marichi Printing. Tambe pa e temporada di karnaval bo tin un grupo na bo kavel òf bo tin un grupo ku ta yuda den parada, bai Marichi Printing pa tur hende ta kompletamente uniformá pa karnaval. 586-8989. Eden Garden Coffee House ta keda na Piedra Plat. Ochor nan ta habri mainta ku un tremendo desayuno, kofi, pasa durante dia, merdia. Bo lunch sabroso ta warda bo na Eden Garden. Bin kome dushi, bin kome na Eden Garden pa bo saboria bo kuminda merdia tambe. Un lunch tremendo i te kua tardi nan ta habri pa bo pasa kome un pida bolo, bebe un kofi, meet ku hendenan, kombersa un rato i of tene bo reunionnan priva pasobra nan tin un Sala tambe privá pa bo. Hardcore Fitness Center, Sinku di mardugá nan ta habri kaba pa bo bin hasi ehersisio. Bin train, tene bo kurpa den kondishon. Bingo Aruba, Tucha Domingo e pueblo ta hunga bingo. Bingo Aruba, Sinku orcha tardi, Tucha Domingo abo tambe por hunga bingo di Bingo Aruba. I tur djaweps nan tin. Bingo online, e bingo nobo digital. Tur djaweps shetor. Djadomingo ta sinkor. Kumpra bo bingo via pay.away pa djaweps bo hunga bo bingo. Serbes Balashi ta Aruba su serbes. Un selebrashon djasabra no por bai sin e tapa kòrá. P'esei, Serbes Balashi ta Aruba su serbes. Pringles ta e potato chips ku tur hende ta gusta. E snack perfecto pa tur momento. Esey ta Pringles. Bateria Duracell ta e bateria mas usa rond mundo. Den tur supermercado, tur hardware tin bateria Duracell pasobra ta e miho. Purina, e kuminda pa bo maskota. Esei ta e kuminda di Purina, e kuminda pa bo maskota, pa dog chow, kuminda pa bo kachó, freskis, kuminda pa bo pushi. Tur esei ta di Purina den tur supermerkado bo ta haye. Lucho Towing ta tackle auto, yama nan 593 41 25. Tambe nos kier akorda bo ariba loke ta e servisio di forklifter. Wa? Forklift bo ta buskando? Awel, e ora ei bo mester bai buska bo forklifter nobo nobo na e lugá ku tin pariba di bowling. Einan e ta situá, e imágennan tambe t'ei, chèk nan pa mi pa bo nan wak e tur loke ta e E ProLift, ProLift ku tin e kompania 280, e number di telefon tambe nan tin i bo ta haya e jack pallet, e pallet jack i tambe bo ta haya forklifter eléktriko, nada di gasolin ni diesel. I bo ta haya tambe e pallet jack, bo ta haya tambe di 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 gas, tur esei i nan ta bai hopi haltu ke men i bo ta haya tambe e forklifternan awor ta bai yegando ku airco, nan haya un set kaba tur a bai. Ku airco, asina aki pero ku airco, full será. Esei ta na e kompania, bai busk'é, nan tin nan number di telefon. ProLift yama e kompania i tambe bo chèk nan number di telefon 280 38 39. 280 38 39, esei ta e number di telefon. Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá ku e normanan internashonal. Esei ta Laboratorio Familiar. Tèstnan di sanger ta importante pa bo chèk bo bo kolesteròl, bo trigliserides, e prevení diabetes, hasi tèstnan di suku i hopi kos mas ta loke bo por hasi aya na Laboratorio Familiar pa bo sa kon ta ku bo situashon. Wind Creek Crystal y Seaport Casino ta e casino cu abo mester bishita pa bo hunga bo wega di mesa y bo wega di jackpot. Pasa bishita nan y sali contento cu placa den bo saco. Molen e lugar di ambiente, e lugar mas safe cu tin pa bo disfruta den oranan di anochi. Nan tin hende pa cuida bo, bo por dal bo drinks, bo por baila, bo por goza. Entre localnan y turista e lugar ta yen tur anochi. Y esey ta na Molen. Pafó tin un truck caminda bo por come, saborea bo cuminda den oranan di marduga. Feo di dies or di anochi caba te cu marduga nan ta habri aya na Molen, e truck di Molen. Footfed y Birkenstock. Sandalianan confortabel pa bo pia ta di Birkenstock Store. Bai pasa sekanan riba LG Smith Boulevard. Cargamento nobo a yega di e famoso Birkenstock. Schuin tegenover di Citgo Boulevard riba LG Smith Boulevard e ta situa. Y Backstage Salon tambe ta warda bo pa atende bo pianan manera mester ta. Bo manicure y bo pedicure, tur esey nos por haci pa bo. Aruba, tambe Dòkter Patrick van der Linden ta kla pa atende bo. Si abo ta sinti ku bo tin kachete dòbel, e ta yuda bo pa drecha bo kachete. Tambe, si bo tin pechu ta kolga, e ta yuda bo. Bo tin vèt na bo barika, e ta yuda bo. Bo ke hasi breast lift, hisa bo pechu, òf ahusta bo pechu, tummy tuck, liposuction, E ta yuda bo. Tur esei ta posibel ku Dòkter Patrick van der Linden. Number di telefon, 699 0499 pa un sita. Shornan tambe Primito Pest Control ta e raton matadó. Bo tin problema ku kakalaka, fruminga, raton, djaka, sangura, tur kos? Bo ta yega na nos kiosko na Dakota. Nos tin e konan abo meta spuit. Bo me, wak e, wak e bòternan aki. Tur e veneno pa djaka ku raton. Nos tin hopi, hopi produkto pa moskitos ku ta un molester. Bin saka nos aya na um, Primito. Yama nos tambe si bo ta desea na 588 4000 i nos ta pasa seka bo. Nagico ta completo cu su campaña Abo tin Polisa di Nagico bay ariba nan pagina hinca bo number di em campaña carnaval hinca bo number di polisa anto bo ta spend y bo ta gana hopi premio entre otro gasolin pa full un aña esey ta cu Nagico tur dia nan ta saca ganador. La moderna pa cus di e pueblo. Bo ta bisti paña, anto bo ke bisti paña bon y di calidad, hermano no ta problema. Bo ta bay na La Moderna den Caya Grandi, bo ta haya bo flus, bo ta haya bo camisa, bo carson, sapatonan nechi tambe cu nan tin pa bo na La Moderna. Pasa bishita nan un rato, nan ta cumpli cu tur sexo, homber y muhe, paña pa mucha y paña pa adulto. Ta na La Moderna bo mester ta. Kòrda tambe riba Super Do It Center. Bo kier kuska tur loke ta kosnan di hardware, pa loke ta palo, biga, plywood, lata, sheetrock, pego, mashin, garetia, Delaste un kos ku bo mester, bo ta bai na un di e Do It Centernan. Kosnan pa instalashon nos tin na kantidat tur kos. Lusnan bunita pa pone den kas òf pafó di kas. P'esei mi ta invitá bo pa bo pasa na Do It Center i Super Do It Center pa bo hasi bo kompra. Super Do It Center tin un supermerkado kompleto i tambe nan tin kosnan tambe un lugá di paña pa bo kumpra bo paña tambe. Un bintisinko, Esaki ta un number pa e adultonan mayor. Abo ta un adulto mayor? Awel e ora ei nos ta ei pa bo. Bo por yama un bintisinko si bo ta sinti bo mes bo so. Tuma kontakto ku nos i nos ta kla pa atendé ku bo na ku un bintisinko. E number pa adultonan mayor. Esei ta un bintisinko. I nos ta bisa bo una tin aktividat pa nos grandinan. Wing Tun Home Center. Tende, bo ke arma un kushina nechi, un baño ku su kashi, kushina ku su kashi ku su labamano, e ora ei ta un adrès bo tin na Aruba. Rudolf Arendstraat na Wing Tun Home Center. Hopi kos bunita, muebles, nos tin. E bar di quartzstone, marmer of granit, manera bo ta mir'é ku su kashi nèchi. Tambe nos por yuda bo ku sèt di sala, sèt di komedó, sofá, tur tipo di stul. Bin bishitá nos vas i hopi kos bunita pa bo hogar. Na unda? Na Wingtun Home Center nos ta ei pa bo na Rudolf Arendstraat. Aruba tambe nos tin, kòrda bo nos tin layaway plan tambe no, paga poko poko, sin interes. Esei ta na Wingtun. Cool Squad na San Nicolas bo por kumpra bo airco. E York Prices ku free delivery ta warda bo. E prijsnan di 12,000 BTU bo no ta haya ningun kaminda di e marka York. I ta un tremendo airco. 799 florin ta e prijs. 799 florin e ta kuminsá. Nos por deliver e gratis pa bo. 568 9593. Auntie Anne's, e lugá aki ta un lugá ku hopi hende ta bishitá. Bo por bin kome dushi bo pretzel. I nos tin un special tambe, bo lemonade. Bo por haya bo pretzel di cinnamon, di pretzel dog. Bo por haya tambe bo pretzel di jalapeño, pepperoni i tur di keshi. I awor aki nos tin un buy and get cheesy mini dogs un small lemonade. Ken bo ta cumpra un cups cu bo cheesy mini dogs, anto bo ta haya un small lemonade pa bo saboria hunto cune. Esey ta na Auntie Anne's na Alhambra cu ta warda riba abo awe. Candle oil, e miho azeta, e boter cora cu e tapa preto. Den tur supermerkado bo ta haya e azeta aki. Bo ta haya two stroke oil. Bo ta haya azeta pa motor di auto, pa motor di boto. Nan ta warda riba bo aya den kualke supermerkado etc. Yega, kumpr'é pasobra ta e mihó azeta. Bekwil Lottery! Sorteo di diario y Super Four di Bekwil Lottery ku premionan bon pagá. Kaminda bo ta mira e logo, drenta ei den kumpra bo numbernan pasobra bo gana bo ta kobra sigur. Ecotec tin bo baki di sushi pa bo hasi e limpiesa rond di kas pa mantene henter bo area limpi. Pero tambe nan tin e bakinan residencial manera esun ku bo ta mirando riba nos imagen. Tambe bo ta haya esun comercial y residencial, residencial, esun pa kas. Ecotec ta duna bo e servicio. Taco Bell awe ta djamars, esey ke men ku awe ta Taco Tuesday. Anto bo taco, bo combo ta warda bo. Na momento ku bo kumpra un combo, bo ta agrega un taco pa solamente un florin ku 50 cent. P'esei mi ta invita bo pa bo bishita un dje Taco Bellnan awe, pasobra nan tin e taco, e quesadilla, e soft taco, e hard taco, e chalupa. Anto ora bo cumpra e combo bo ta agrega awe djamars na cualke un dje Taco Bellnan un taco pa solamente un 50. Bai bishita nan. Autocar, bo ta buscando auto nobo? Awel e ora ei mi kier a bisa bo cu pa 29.990, bo ta haya un tremendo, pero un tremendo auto pa bo mobel, pa bo modela riba kaya. Auto 100% eléctrico, un tremendo auto, un auto bunita, espacioso, hasta cu su bahul, etcétera. Bai cumpra bo auto aya na All to Car awe, bo ta haya e servicio di e personal cla pa atende bo. E kampion self service ku semper ta ei ku su piská fresko i awe nan tin konofes na mochi, dorau mahi mahi na mochi. Tambe bo por haya si bo ta deseá dorau mahi mahi i tur tipo di piská pa bo saboriá aya na kampion self service. Bo ta haya pargo na mochi, pero no solamente pargo na mochi, Pargo na filet tambe. Picuda na mochi y cabes cu wan steak pa bo prepara bo sopi pa bo saboria. Asina ta pasa na Campeon, Campeon ta warda riba abo awe. Aruba laga nos ranca sali cu informacion importante cu nos tin pa e comunidad di Aruba y manera bo sa awa ta cay, mi sa cu nos amigunan di DOA esnan cu ta tapa buraco ta druk druk Hasta den weekend mi ta mira nan ta basha santo etc. Aunke awa ta sigui kai, pero nan ta haciendo un tremendo trabou. Nan ta haci nan best. Nos amigunan di Tapa Buraco ta tur caminda. Nan ta den tur distrito y diferente bario pa aliviá e problema di burakunan ariba kaminda. I di mes nos ta haya imágen, nos ta gradisí den nòmber di e komunidat ku ta paga e motorrijtuigbelasting pa e trabounan ku nan ta hasiendo pa tapa e buraku. Ma komo de, m'a mira ku na mesun momento nan tin tres ploeg, segun mi por a mira, hende ta bisa nos, nan a mira nan na tal kaminda pa riba brug, nan a mira nan den área di Santa Cruz ku Piedra Plat, nan a mira nan na Nort. Esei ke men ku nan tin sigur tres ploeg aktivo ta serando e burakunan pa motibu di e problema di awasero ku ta kai i molia kos, buraku ta krea, outonan ta dal den buraku kousando problema. Pero danki na e e e teamnan speshal aki di DOA nos ta kontento i e pueblo tambe ta kontento ku nan ta tapa e buraku i kumpli ku e impuesto ku nan ta paga pa nan por kore ku nan vehíkulo ariba kaya. Esei ta unu. Pero tambe tin otro situacionnan caminda esnan cu ta plama santo tambe ta druk druk cu diferente area, bario, distrito cu tin cu no tin asfalt pero si tin caminda di santo y cu tambe ta un problema. Un di nan por ehempel nos a mira nan nos a haya keho di Kibaima, e area di Kibaima babou di Driventure e area residencial y danan e ta un community park of ta coña metro obe un park special cu tin danan e ta na werki. Nos coleganan ta activo si den e area di Kibaima. Nan ta pidiendo, rogando pa mira si nan por bin drecha e camindanan aki. Y no ta nan so, tin mas caminda. M'a mira cu riba caminda di Sasaki, ariba e camindanan di Santo cu tin diferente restaurant y pacusnan. Te cu Superfood, bani paden, caminda paden di Santo tambe ta total loss. Tambe m'a mira nan djadomingo nan ta bezig einanan. Nan a paga overtime pa nan hasi e trabou ei. E team di tapa buraku di asfalt si ta riba den den siman so nan ta traha pasobra ta kere esnan ku ta duna asfalt no ta traha weekend pa fasilitá nan asfalt pa nan subi kaya. Pero den Tanki Leiner tambe tin un problema. E habitantenan ta poko preokupá ku e situashon den nan bario ku e burakunan i kantidat di awa. Awor aki E nos amigo Leo Herman ta e persona cu ta atende ke pueblo cu su bario ta yen di buraco. Anteor ey Leo Herman a dicidi di bay atende cu mas buraco y e biaha aki den e area di Tanki Leendert. Y laga nos scucha Leo Herman mes ta conta Kiko el a topa kuné den Tanki Leendert ku ta pata pata di buraku i e habitantenan ta preokupá. Danki Patrick, danki Speed, nos ta kinanan for di Tanki Leendert, pa ta eksakto Tanki Leendert 167 C, un kaminda di santo manera bo por wak na werki, total loss. E kaminda di santo ta esun ku ta mas awor afektá aki na Aruba una bes ku awa yobe. Ora ku awa yobe hopi duru, e promé kamindanan ku ta wòrdu afektá ta esunnan kaminda di Santo. Ta p'esei mes habitantenan di Tanki Leander ta pidiendo DW pa por fabor bin tira un bista. Manera bo por wak riba imágen, un burako, tur na burako, yen di burako, burako na hundu, unda ku bo outo ta pasa ta hasi daño na bo outo. Habitantenan ta fadá ku kada bes ku awa yobe, Saki ta situacion y ta dura lunas prome cu DW manda un hende pa drecha caminda. E pregunta cu e habitantenan ta puntra ta, Tanto aña ta drecha esaki cu santo, cu santo, cu santo, cuanto placa esey a worde gasta mientras cu por a coy e placa gasta enanan y usele na asfalt, asina ey e problema aki ta worde resolvi. DW nan ta warda boso aki na na Tanki Leander pa ta exacto, 167 C e caminda di Santo enanan, Boso yega pasobra e habitantenan no por mas ku e situashon. Dus, bèk pa base. Ke men esei ta e esaki ta e diferente area di Aruba ku ta pata pata di buraku, awaseru, kaminda di Santo ta un desaster pasobra e awa ta yobe pisa i kada bia ta kai un bon pal di awa i stòp. Despues un rato ta bolbe dal un pal di awa, bolbe stòp. I asina tambe tin diferente otro kosnan ku ta un preokupashon grandi ku ta ko. Mientras tanto, nos ta haya un petishon di parti di nos amigunan ku ta hasiendo un tremendo trabou riba kareteranan tapando buraku. Shona wak, e burakunan t'ei no ta nan kulpa, pero nan tin un trabou pa kumpli kuné i nan ta hasié ku mil amor pa e komunidat di Aruba. Nan ta konsiente. ku abo no ke dal bo outo den buraco, ni nan tampoco, pasobra nan tambe tin auto. Pero nos ta pidi, nos ta pidi e automobilistanan ku ta move i ora ku nan ta bezig ku bo ta wak e truck orañonan ei, bo ta mira e personal ku dos tres peonnan poni nan pa nan seguridat etcetera ta bashando asfalt den buraco, ta pasando e ekipo pisa riba dje pa asina e kaminda keda bon, pa boso no insulta nan. Mi ta komprondé, nan tin ku traha riba e kaminda e momento ei i. Pasobra ta esei ta nan orario di trabou. I nos ta pidi tur hende, pasobra tin algun hende ta pasa, nan ta ofendé nan, nan ta asta koba nan mama. Bo ta komprondé e koi no por. Mi ke menta, loke nan ta bezig nan ta pa bo mes un bon di outo, nan ta tapando buraku. Nan no por yuda ku tin buraku ariba kaminda òf den kaminda. Nan tin un trabou pa hasi, nan trabou ta pa e tapa e buraco. Y mas caminda lo crea buraco, pasobra e awacero aki, camindanan cu por ta ta poco bieu, poco poco ta haya buraco y nan mester wordo gelapi of nan mester wordo cambia completamente. Ta p'esey nos ta pidi tur automobilista, ora cu bo mira nan, en bes di bo insulta nan, hasta bay leu di coba nan mama, please, Saluda nan, bisa nan danki pa e bon trabou, pasobra e ta un trabou ku ta pa evitá ku bo ta kibra bo outo. E por ta bo ta bisa no, nan mester hasié. Ok, ta nan trabou e ta. Nan ta sali mainta kontento for nan kas, bai buska e asfalt, subi kaya, yamada ta drenta, unda tin buraku, nan tambe ta kore rònt, nan tambe ta tira bista, etsetera, i asina. nan ta bai tapa e burakunan aki. Si abo, pasobra tin biaha nan tin un proseso, un kaminda largu. E kuenti email ku tira e kone na DOW, e koi tin biaha ta hon pega, p'esei tin biaha mi ta haya ku e habitantenan ta frustra, pasobra nan ta mira ku e burakunan ta wòrdu tapá, pasobra e mensahe no ta yega na e empleadonan balente aki ku ta move ku dos of tres trùk riba kaya pa aliviá e problema di burakunan ku tin. Pero mi tin un petishon pa bosnan. Si bosnan mi tin purba un kos no, mi tin purba un kos. Pasobra e gainan aki ta kumplidó tambe. Si Bo ta sinti ku e no tin oido pa e email i bo ta wak ku dos tres dia despues ku bo manda email e no ta yega, mand'é pa mi. Saka potret di e buraku di asfalt. Mi ta pidiendo kinan di e tim tapa buraku di asfalt. E tim di santu ku buraku den bario, kaminda di santu, mi amigu Leo Herman ta handle e. Pero Leo Herman ta handle ku buraku tur ku buraku buraku den buraku esei e ta handle pero den bario den otro bario kaminda di santo esei ta Leo pero si bo kier e yudansa pa loke ta esun di asfalt i bo ta wak bo manda email pa DOW i despues di dos tres dia ainda nan no a yega ta pasobra ei den lo por tin hende na soño i nan no a manda e mensahe pasobra na momento ku bo manda e mensahe pa nan kere mi ku nan sa E teamnan aki ta yega. Pero si e nan, bo ta mira ku dos tres dia nan no a duna oido, WhatsApp mi e potret di e burakunan, e buraku di asfalt, mi bai keda asfalt, no Kaminda di Santo, esei ta Leo Herman. Bo ta manda mi e potret di e burakunan, e buraku, manda mi e location, i e adres mas o menos unda e ta. Ke men bo ta manda mi location, skibi e adres por ta Turibana tanto of Santa Cruz tanto, ei dilanti bo ta bai kas, aha, dilanti Santa Cruz tanto. Manda mi e location, manda mi e adres mas serka di e buraku i manda mi E location, e adres y e potret dje buraco. 733 4444 733 44 44 Tene cuenta cu hendenan aki no sa unda tur tin buraco na Aruba. Pero ta danki na bosonan nan ta haya sa unda e buraco ta y cu mil amor y cu placer nan ta bin tapa e buraco den bo bario, den bo area. Esaki ta pa esun di asfalto mi ta papiando. 733 44 44. Potret, adres, location tambe manda mi. Location, bo sa e location ku bo ta pone pa nan yega. Mi ta zòrg pa e mensahe yega. Esaki ta si bo manda email i nan no ta reakshoná. I kere mi, den ménos ku un dos dia e buraco den bo bario ta tapá. Nan lo yega. Kere mi, nan ta yega. Ke men, laga nos handle koi pasobra mi ke traha ku e pueblo. I ami ke pa e DOA duna su servisio i nan ta kla pa dun'é. Ke men nos amigunan di DOA riba kaya ta kla pa duna e servisio, pero nan no por hole tur buraku riba kaya. I tabatin ku manda e mensahe. I e forma ku mi ka yuda ta manda e whatsapp pa mi, ke portret di e buraku di kaminda, manda pa mi e location i e adres, e persela mas serka. I asina nan lo yega pa atendé ku e buraku. Depende di asfalto. E otro, mi amigu Leo Herman lo bai handle e buraku. Pero mand'é pa mi tambe, no ta nada, mi ta zòrg pa Leo bai tira bista pasobra awe el a bai Tanki Leendert i pa tira bista. Mi no sa si el a menshoná ta na unda presis e ta of ki adrès tin, pasobra ta importante pa menshoná e adrèsnan pa nos amigunan di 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 DOW ku ta atendé tambe ku Kaminda di Santo por hasi e trabou. Men pueblo, bo ta paga dor belasting, bo ta paga tambe belasting di outo, E kamindanan mester bon. I tin hende ku ta welen pa drecha kamindanan òf tris sera e burakunan pa evitá ku abo ta ko. I no ofendé nan. Elogiá nan. Bisa nan danki pa e trabou ku bo sta hasiendo. I pasobra nan tambe ta traha duru den e solo kayente pa atendé ku tur e burakunan ku tin riba kaya. Pero mi amigo Marco Espinosa de Cangaguala. El peruano naturalisá añas atras aki na Aruba tambe ta atendiendo ku algun problema na Aruba. Awo, ami tin mi opinion, ami ku Marco awe a deliberá i diskutí ariba e problema, e diskushon ku tin. Pasobra dikon? Pasobra pa tur kos Aruba nan ta yama bintikuater ora. Ke mester pa bo sa. Ultimo biaha ku a paga Number, e pe plachi, awor ki ta, awor ki ta, e plachi kora ku blanko, no? E ta ta, no? Ultimo, no? Plachi kora ku blanko, si. Plachi kora ku blanko, bos por kora ainda kon nan, na ultimo minuut, hende di paga. Despues nan ta zundra, pasobra tin mas number. Amo a paga na november, shon. Ma yega den, ta mi ku Dios. Ta mi ku meneer Dirks di Sea. E ku mi den so, den un fecha di november. Ma yega nan, Ma primi mi number, amo e papel lo ni sali, nan a yama mi. Pasobra e lugar ta bashí. Tambe ku meneer Dirks di Sea so tabata den. I kere mi ku asta e trahadó di Total Cleaning, asta e personal di Sea trahando einan, entre otro meneer Dirks, nan no mester no, nan no mester. Pero ki ora ku un hende yega na departamento di impuesto, e hendenan aki ta hasi otro trabou ku no ta nan trabou. Kiko ta trabou di un persona di total cleaning? Atendé ku limpiesa tòg? Pero bo sa kiko nan ta hasi tambe? Guia. Guia tur cliente cu yega na departamento di impuesto. Kico meneer Dirks por ehempel of un personal di SEA ta haci? Cu mil amor nan ta yuda bo, nan ta atende bo. Segun mi hasta nan sa hopi awoki di belasting pasobra nan meta atende ki papelnan, mi sa ok esaki ta kinan, esun aki ta kinan. Con cu ami no sa, nan sa. Y nan ta yuda bo, mi sa bo coy number, esaki ta e coco bo tin cu saca pa e loket aki, para kinan den rey nos grandinan. Ta haya un rei special, nan ta hiba nan, bisan abo ta despues, abo ta despues. Cos cu ama mira. Y, y, pero, na Aruba, shownan, cu tur respet, nunca nos ta contento cu loke, em, cu loke tin. Nos no ta contento cu, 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 cu. Semper nos tin un desacuerdo cu cu. Mane, por ehempel, ora cu a paga e number cora cu blanco, a presenta un situacion caminda hendenan ta bin ultimo minuut bin paga, of nan ta bin ultimo minuut pa busca nan plachi, nan ke nan plachi, ta para den rij, despues di cu ta abuso di ser humano. Shona, mi ta refresca boso memoria, pero no tuma mi na malo, no. Pasobra asina e ta. Asina ta, esei ta Aruba. Esei ta Aruba. I nos no por ko, nos mester biba kuné. Nos, pasobra nos ta biba ta keha den biaha, pasobra nos mes kier. Pero e ora ei, nan no ta para den solo, nan ta inhumano, ambulans ta bin, ken a kai flou, esun ta para di kuater ora di mardugá pa paga, esun ta para di tres ora i mei pa buska su plachi. E ora ei bo mes sa. Yamada nan ta kuminsá drenta aki. Aki ta e lugá di keho. I semper nos ta ku e pueblo. Ke men, nos ta pará ku e pueblo. Pero tin ora nos mester trese tur dos banda sí. Nos mester trese tur dos banda. Awor e problema di para den rei ku hende ta kai flou e konei a preokupá nos amigunan di departamento di impuesto. El a preokupá e señora bunita Luen Gomez Pieters. El a preokupá nos amiga Meverly Romano ku te kara ku tin ku sali splika ounke Luen tin miedu e tambe ta sali ku su ku su ku su ku su sanger boneriano ranchero e ta sali afó howon bai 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 bisa ku manera ke ta. Pero anos tambe nos no ta djawe bo ta komprende? Nos ta tei ya pasá. Nos mes tabata einan mas ku un biaha. Di hende a bira malo, esun ta kai flou, el a tin diabetes, hen kome, el a bin para mardugá, el a kai flou, el a desmayá. Nos a kubrié. Hombre, esa hende a bisa, ya, i un malo, otro manera, pone tent, pone dak, pone kiko, pone esei. Anyhow, e temporada pasa. Dem a disidí ku e ta bai evitá e konan aki. Awor, si bo mira riba bo pla, bon, si bo no a haña ainda, si bo mira riba kualke plachi blou, Ya, si bo mira riba kualke plachi blou, bo por mira ku e ta bai pa kuater aña. E ta bai awor aki binti binti sinku pa binti binti nuebe. Si mi no ta herá, e ta pone binti binti sinku, binti binti nuebe. Pa kuater aña e plachi aki ta. Te binti binti nuebe ta bai kambia plachi atrobe si tin plaka. Pasobra tin surplus, pero pa hopi aña no tin plachi nobo. Ta riba e kòrá ku e blanku nan keda drai. Awor, nan a disidí di kambia e sistema ku ta bo ta paga i bo ta traha un afsprak i bo ta yega manera mester ta bin buska bo plachi. Bo a komprendé ku nan duna sinkuenta afsprak pa dia. Ke sinkuenta afspraknan ei bo por buska Cierto cantidad di plachi, no un plachi, pero cierto cantidad di plachi. Por ta abo ta bay pa bo famia, bo tin tres auto, cuatro auto na cas, bo ta bay, bo traha bo afspraak, tal numero con, manda bo portret, e tin yen con portret, cu seguro, cu tur e con ey, bo ta yega, pam, bo ta haya bo plachinan tal ora, cla, cu afspraak, sin problema. Dicon? Pasobra. A haya den pa haya keho ku nan ta inhumano, ku nan ta esaki, ku nan ta esaya, ku nan ta desgrasiado, hende nei kiko. Nos a kai hunto ku e pueblo afó i nos a tres'é. Awor nan a bin ku un sistema otro kaminda, shon, no no zundra mi, no rabia ku mi. Si bo hay'é luna aki, bo no hay'é otro luna, bo no hay'é aki tres luna, e plachi aki bo ta bai hay'é. E plachi ta konta te binti binti nuebe. I Departamento di Impuesto tin un afsprak ku Kuerpo Polisial. Nan a manda un karta ofisial pa Kuerpo Polisial unda ta notifiká nan ku e no but e hendenan pa e plachinan miéntras ku nan no manda un señal. Bo por but sí, pasobra bo no a paga bo i segun mi ainda bo tin chèns di paga. Segun mi ta fin di febrüari. Kuantu? Ke dia ta ultimo dia? Mi sa mester check. Of ta a fin di fin di januari, 31? Segun mi, anyhow, mi ta bay check rato, pero segun mi bo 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 deadline pa paga ta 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 fin di januari pa bo plachi, pa bo motor motorrijtuigbelasting. Ke men bo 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 number di plachi, bo plaka di plachi number di kualke vehíkulo Di motor riba kaya ku bo mester paga, e mester ta pagá. No preokupá bo ku e plachi. Mi sa awor ki tin un doló pasobra ami mes ta un dje makakunan ku ta paga trempan, anto mi ke habri aña ku mi plachi number nobo riba mi outo pegá. Mi tambe ta un dje payasonan ei, un dje makakunan ei. Oke? Pero kon ku bai bin? M'a logra haye trempan. Ke m'a paga november. Foi november mi a paga. M'a yega einan ta mi ku Dios, ta mi ku meneer Dirks ta den e luga. Ta tin un alma. Awoki a bai atende awe algo i ku mi ta tin pending i m'a mira e ta ta basta yen. Bon, no yen yen, pero Ta tin hende den. Ta mas o menos diesunor i kuarto. Ta tin basta hende den, pero e servisio ta kana. Ko. Awor hende ta rabiá. Tempu nan a para den rei, etsetera, kai flou, etsetera, ta inhumano. I awoki nos tin un situashon kaminda ku awoki bo ta den un sita te no, awoki ta na juli pa bo haña bo plachi. I esei tambe wou hende ta rabia. I ora ku hendenan rabia, nan ta bin serka nos. Pasobra nos ta e website di pueblo, nos ta e defensor di pueblo i nos ta habri pa skucha paskel. Pero atrobe shownan, si nan bolbe kambi'é, bos ta bolbe yama nos, pasobra e ta bolbe bira inhumano, pasobra Juan Bimba kai flou, su kasá tin suku, esun ta diabétiko, ta un abuso, ta kiko, edat ta haltu, edat ta bou, esei ta malu. E ora mi pregunta na e pueblo ku nos ta para ku boso, Duna mi un solushon. Bisa mi e ora ei kiko ta bon, pasobra si para den rei lo a bin ku kritika. Awor a duna sita pa bo yega trankil den dies minüt, sinku minüt, drenta segun nos amigunan na e parti patras kaminda duna plachi, bo ta yega ku bo kosnan, bo ta haya bo plachi e kone ei i bo a bai bo kas trankil. Bo no tin problema mas. Pero aparentemente awor nos tin un problema. E problema ta ke nan kere awo. Anto e ora ei mi pregunta ta ki o kiko ta bon, kiko ta malo, ki ora ta bon, ki ora Mira, e bai ta chika malo. deren. Segun mi, mi sa si nan ta nan ta ko. Segun mi deren ta e weekend. Ah, weekend ta pe? Segun mi djasabra, of ta, segun mi djasabra ta pa e E kompanianan. Anto nan ta bin buska na na bulk, anto nan ta parti na bo kas. Por tanto nos por check si nos por haña un yamada di e señora Boneriano ranchero señora Loen Gomes Peters. Pero Ah, ese e ta no bira rubi- bia, ta e- saca su e ta- injan. E ta rubiano. E ta rubiano? Su tata nan ta Rubiano, su mama ta Su boneriano. mama ta boneriano. Ok, mi tin un sangre sangre medio ranchero, medio boneriano. Ke me, e Ta hende ku- señora ta hende ku ta kana pia bou, ke me bai suave kuné. Su pia ta plat di rancho. Pia plat di rancho. Pero por ta bani su cas tambe ta ñei buraco pasobra e nan a bai bisa cu den Tanguilena ta pata pat di buraco. Pero loke mi kier a bisa ta lo siguiente cu Pueblo, tin ki pasenshi no. Mi sa, nos ta hay hopi yamada y y Marco segun mi a bay mas cu un biahe caba y banda. Pero Marco haci un reportahe, anto mi ke scucha kico ta Marco su storia. Pasobra bo papia cu Marco y Marco ke men cu no, pero kico, mi di mi ta comprende hermano, pero ora abo nan un solucion. Si bo tin un solushon, Marco, e ora duna mi, pasobra ora ku nan ta para den rei ku nan ta kai flou, ta bo meta bai cover. Awor a kambia sistema, bo ta yega den sinku minüt, ménos ku dies minüt, ku bo afsprak, bo ta haya bo plachi num i bo a sali bai subi bo outo, bo a bai sin niun problema, barika yen, sali barika yen, pasobra tur rato bo a keda. Anto, e ora ei, kiko ta bon? Wèl, laga mi skucha kiko Marco tin pa nos awe. Si bo a paga bo plachi number te awor, bo tin ku bai warda bintitres siman te kasi luna di yuli Pa bo haña bo plachi number nobo nobo den bo man. Ta bayendo. Awel, mi por contesta, laga mi señor contesta, e bay cumpra. Malisimo. Malisimo señora, dicon e ta malisimo? Kico ta e problema? Kico kico bo no a cay na bo agrado? Kico a cay na mi grado? Aki seis luna mi tin cu bin busca mi number di auto cu mi a paga. Aki seis luna? Aki seis luna. Pero awe bo a busca uno? Esaki ta un nobo cu mi a busca pa un otro auto. Ya. Nan ta bisa mi e nobo bo ta haya mesora. Pero pakiko ami tin ku wara aki seis luna te na yüni? Ya. Ora, e gobierno ta bai pone nan traha, pasobra pasobra e gobierno ku ta sinta aki mep no sirbi pa nada. Un tin yu hende idenan? Bashi bashi? Bashi bashi. I no tin hende ta wardando tampoco? Tampoco, anto nan ta duna mi tampoco, so ma ma purba baha wak si nan ta duna mi, no, bo tin ku firma. Full un procedura. Full un procedura, ami ta haya malisimo, miho nan lag'e manera ke tabata antes. A bai lihé, el a tarda, no ta tin no ta tin rei. Un ta tin rei i ya m'a bin djesunor. Di djesunor mi a pointa pero m'a bin trempan m'a pasa trempan. Bo ta gusta e sistema aki? Pa mi mi ta mira e bon. E ta bon. Ta. Ki dia bo a paga i ki dia bo a traha afsprak? Kuanto bo a warda? Traha afsprak fe januari kuminsamentu. Kuminsamentu di januari. Si. E ora ei si tata tin afsprak mens un luna. Ya. E ora m'a haye lihé pa wor aki. Bo bin ku tur bo papelnan i ser. Si, m'a keda kla. Den menos di kuantu minuut el tarda? Te keda ni sinku minut. E sistema di afsprak aki ta traha bon? Ami ta haya un tiki fastioso si. Dikon fastioso? Si, pasobra e e ta bai tara hopi. Ya, pero bo abo si haya un chèns pa bin awe? Si. Bo paga trempan? Ama pa si, mi mi yu muhé hasi riba online i i awor mi ta bai wak. Mi tin afsprak pero mi wak si mi por bai mas promé. Awor manera bo ta mira no tin rei di hende. Unda esun ku a puso un afsprak ta? Naturalmente tambe bo ta pensa e ora ei ku sea nan no a bin òf nan a keda kla lihe. Mi a bai promé ku mi sita. I bo a keda satisfecho awor si? Klaro ku si. Mi tin no sinta hopi. Ki rekomendashon bo tin pa tur esun ku ta wardando? Pasobra awor afspraknan ta kasi yegando yüli. Sí, einan einan sí ta un tiki fastioso. E ta bai dura hopi, no? Ya. I ya bo sa polis no por duna hendenan but pasobra no ta nan falta no. Pero el a bai flot flot, mi a wak bo menos di sinku minuut pa keda kla. No bai prome ku mi ora, si esta ora bo tin suerte no. Kon kon e kon e sistema bai? El a bai lihé, e bo a tarda hopi, bo a warda hopi? Ami ta haya masha kens. Kiko ta kens? Dikon? Wak wak kon bashí e lugá ta. Dikon nan por duna otro hendenan nan number? Pero meneer ta preferá e ora di manera antes warda den rei den solo? No no no, e ta kuent di warda den rei. Antes bo ta bai pa bou aya, bo ta paga tur mes di biaha. Ya, y awor ki, awor ki bo tin ku warda, ki tempo meneer a paga e? Fe aña pasa. Y ate awe baha e chan? Si. E servicio ta malo, señora? Pasobra, bo sa, na prome ke tabata nan ta duna number un seman. Ahora despues un cita te dia diesinco de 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 abril y e meneer ta masha masha fresco mes, nan ta atende me masha malo mes. Si bo tin un naamplaat, e procedura ta un tiki otro. Bo tin algun documento pa busca na recepcion di Departamento di Impuesto y bo por pasa despues di tres dia sin cu bo ta haci un cita. Pues, e ora ey bo tin e privilegio di djis yega entre diesun or y mei pa diesdos or Aki na Departamento di Impuesto. A mi keda kla ku mi plachi number, awor mi ta peg'é, pero ya bo sa, kòrda tin hopi pasenshi. Ami ta Marco Espinosa pa binticuatrohora dot com. Nos ta e promé ku plachi number. Marco contento. Marco no bai schroefdraai. Gai me duna be. Brother trae ideanan. Ken a duna be? Teodor, Teodor. A Teodor a un schroefdriver? Screwdriver? Papiano di hende macaco. Oh, black Oh, neck. Bo Marco, di sai. no. E cosa di caliente, caliente. Bo di forno pa coge pegue di bia. Marco, tin tiki yi kòrsou den bo, Marco. Pero, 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 nos amigo nan di Departamento di Impuesto mi tin un propuesta, Sugerencia. un sugerencia, un sugerencia. Sí, un sugerencia. E aumenta, si ta 50 cita, mi ta kere bos por aumente na 70 of 80. 100, me, 150. Wak, lo tin rey. E Bai señora te ligero, bisa, e meneer tambe te bisa, e sistema ta bon, pero un hende, ke men, e trahadornan tambe por traha un tiki mas eficiente, no? Mi ke un hende den 5 minuut bai. Menos di 5 minuut, awor pone mas hende yega mes un momento, bo ta spacha mas hende pareu. E sistema mi ta comprende. Na por redobla e cantidad. Mi ta kere tambe hopi bon sin keho. Si nan redobla e cantidad. Si ta 50 wo, haci e Y wak koe ta bai. Si e ta bai bon, E ta bai lihe. Bo ta pone 150 ora, bo ta triplifiké, pero awoki un Jesus entre speed drenta sali pa ami drenta deseo, bo bo por como hama nek dalo refresco ainda. Bo ta comprende? Bo pone mucho espacio entre cada co, ke men bo por ser mas eficiente, mas lihé. Analisá kon e ta bayendo Sí. i oumentá e kantidat. Mi ta kere ta bai bon i bo bes ta handle nechi. E ta bai bon. Wak e hende En bisa. nan ta bin. E un rato bo keda. Bo ta wak hende ta yega rabiá, sali kontento. Ke men e e e servisio ta malo. Pero nan ta rabiá awor ke E si nan ta bai meneer ke men chileo. Bo bisa hendenan ta makaku mester ku nos. E Nan meneer keda ke men nan ta gobièrnu plaka haña nan kos. E hen e meneer ke men gobièrnu kambia koki paso e e gobièrnu mep ta malo. Nada di ber ku mep pero bo sa. El a un chance. El a un chance uit su mes. Uit su mes mesora basora. Con tal cu, um, señores, un tiki pasenshi, mi ta kere cu tin espacio pa adapta e sistema y uh, aumenta e cantidad di, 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 di cita pa dia. En vez di 50, haci e por ta 80 of 100 y mi ta sigur cu nos amigonan eyden um, por handle nechi nechi. Um, y mi ta pidi nan si pa Claro, tin pasenshi, un mesa un señora sali bisa, no, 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 no ta fresco, no, pero anyhow, nan tambe tin un grado di pasenshi ku nan tin ku tolerá. I nos ta pidi tur hende pa trankil, kada ken traha tur hende nechi, zuiver, zuiver, pa tur hende sali kontento. Drenta kontento i sali ku smile, bo ne? Drenta kontento i sali ku un smile grandi, ku bo plachi nobo den bo man i si den por oumentá e kantidat. Mi ta kere importante ta pa bo paga. Anto nos ke avisá esaki tambe. Ora ku ta e último dia di pago, outomátikamente, digitalmente, dus via computer, e sistema ta pone un multa pa bo. Segun mi ta 50%, bo sa si bo tin ku paga. E ta 50% ariba e prijs ku bo mester paga di fulano. Ke mester ta 300 florin pa bo number plaat, e ta bira 450. Pasobra bo ta laat. Pero E sistema ta pone Dios ora nochi. Ke men, ni ku si e ultimo dia 31 di januari, bo, bo yega prome di februari, shete ora i mei di mainta, e multa ta poni gau. E Anto, sistema, i, e, e, e trahadó no e software. E software, ke e trahadó no por ni manipul'é pa bo. Bo ta haña but. Ke men, kumpli na ora, anto bo ta warda bo nomber. Polis para bo. Bisa, aha, mi por check bo number, e papel, e recibo bo tin ku mustr'é, m'a pag'é. E ta pagá. Pero mi mi no haña mi number, pero e ta pagá, mi no haña plachi. Ke men e importante ta pa bo kumpli ku impuesto, pa bo prueba ku bo pag'é. Nan no por na bo multa, paso impuesto ta faya den duna e e plachi number mesora, paso e sistema, efisiensia, whatever, nan ke traha ku sita, ta bon, pero pa bo e number, e e resibo. Pa bo por mustra shon polis ora ku shon polis para bo, a bo yama di un aksident of algo, ku bo a kumpli bo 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 number ta pagá, dus bo impuesto di karetera ta pagá, perkurá pa bo pasa paga bo seguro di outo, pa bo tin bo seguro, anto e ora i pa bo outo ta gekeur si ta mas ku tres aña bieu, pasobra bo tin bo konan kla, anto e ora e e e. Bo number ta pagá, no wòrdu ke plachi pasobra esei ta un afsprak entre KPA ku kuerpo polis ku DIMP. Paga mester ta pa dia 31. E plachi ta bai te e plachi ta bai te 2029. Ke men no preocupa. Ken oke ta bai pa 5 aña. 2025, 2026, 2027, 2028, 2029. 2029. Asina ta pone. So, bo ta wak riba dje, ta wak 2029, 2025, 2029. Ta pone. Ah, oké. Ke men ta bai, i ta un plachi tin gran, nada di di controle plat ke koni mas. Spera ke gobierno nobo cambia e sistema. Mi ta kora ex ministro Angel Bermudez a tin un plan pa hinke den accijns. Anto bo ta paga den gasolin. Esun ku ta esun ku ta kore mas Ta paga mas. ta paga mas. Esun ku ta kore menos ta paga menos. Anto e ora tur hende ta aporta. Hasta e turista ku bin ku hür outo tambe ta aporta. Pero E tempo e gobierno no kier a cambi'e, pero esaki ta un idea eventualmente pa e gobierno nobo pa nos por bira mas eficiente. So berdad ta ni cu bo pone afspraak of no, e ta keda un sistema hopi kouchi boulo cu bo tin cu mira hende para den fila pa bay busca number cada aña. Ora cu nan cambia pa cinco aña mi ta hende un bon move, pero e siguiente move lo ta hink'e den e sistema di gasolin, di combustibel, anto e ora di no di para, gewoon bo ta haña un sticker of algo ku bo ta prueba ku bo ta pagando i bo ta bo ta partisipá, kla. Òf bo ta bisa e number ki ta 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 pertenesé na tal outo. Na Hulanda no tin makakeria ku ah esei ta number di Patrick, esei ta number di Speed. E number di e outo. Ba ku e outo bendé e ta bai ku e number. E number ta muri dia e outo wòrdu gecrash, dat kla. Pero e outo ta keda ku e number. Anto ta algo tambe ku kisas nos ta bisa no, nos no ke adap nos no ke kopia e sistema di Hulanda, pero e tin su benefisio, le tin su su desbentaha tambe, pero mi ta kere e e ta mas efisiente. No tin e mas ke keria di kambia koko, outo ku number, ku torno, ku bolbe ke men. Ban mira. Of mester bin un sistema kaminda bo ta hinka koi den mannan privá. Bo ta paga bo kona den, bo ta buska bo plachi. Seca un Compania priva. priva. Kla. Lo no ta mal idea. Yo lo zundra e compania banda. Problema caba. Esei ta pa kita dolor di cabeza for e departamento di impuesto pasobra bo bo insulta un ambtenaar, ambtenaar nan poco pa konan ku no por yuda. Y bia nos mes tin culpa di loke ta pasa no. Pasobra nos mes ta paga lat y manera mi a bisa boso voy trempan. Fe aña pasa bo por a cuminsa paga poco a poco. November paga tambe ku meneer Dirk so di den nan ta kanda rond den lugar y ta wak. Den haltu i e ambtenaar. Bo yega paga tur kos, pip, i ya. Pero laga nos bai kontinuá Aruba pasobra nos tin mas informashon pa e komunidat. Kon por laga? Nos ta yen di informashon. Sí, e tin un preokupashon kinan pasobra nos amigo Otmar Oduber ta wardando sentensia mañan. Mañan ta, no? Mañan. Anto nos ta bai ta live den Enfoke na e promé parti, no? Un ora i mei. Palo palo. Y nan E bai de magistrado nan bai de acuerdo pa transmiti live. Sí, nan bai de acuerdo y nos ta ahí caba y nos tin e link caba pa transmiti e sentencia Que mañana. men mañana merdia wa bo ta claba den enfoque pa bo scucha si Otmar Oduber ta sali liber of si Otmar Oduber ta haña un castigo. Mañana e no ta hañ'e segun y mañana ta pidi'e toch? No, Ta pidi caba? uitspraak. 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 Mañana nos lo tende. Sentencia. Mañana nos lo tende ki si hues ta bai di acuerdo cu e demanda di fiscal. Ta pidi castigo p'e caba. Of hues ta mira e caso na un forma diferente. E ta di man di hues. Probablemente si e caso sali na bentaha di Otmar Oduber, ban pone e gana e caso, bo por verwacht cu Ministerio Publico lo apela, pasobra di perde cara. Y si Ministerio Publico haña razon y hues condena Otmar Oduber mañan, bo por verwacht cu Otmar Oduber lo apela e sentencia aki tambe. Y, y, y esaki ta un careda basta largo, manera mi ta mira aki, e ta bay dura su tempo prome cu por keda cla cu e e diferencia di opinion aki cu tin entre husticia y Otmar Oduber. Husticia ta sinti cu e ta corrupto, el a faya, el a yuda hende cu no mester a yuda, el a yuda campañadornan duna nan trabou, tereno, etcetera. Otmar Oduber ta konsiderá ku el hasi di su trabou i ku e fiskalnan di Hulanda aki no ta komprondé e kultura polítiko di nos pais. Tin kos ku nan ta mira komo malo ku pa nos ta normal. Ai mi a yega bisa i mi ke ripitié tambe, ami no ta defendé Otmar Oduber, no no komprondé mi robes. Ni mi ta defendé Benny, ni Paul, ni Glenbert Croes, ni Chris Romero, ni niun di esun ku ta sospechoso di hustisia. Mi ke splika si, e tempu ku Ministerio Públiko i nos sistema hudisial, korte, ta usando pa persiguí polítikonan i mandatarionan, ta bon tambe si pa nos bin ku un kampaña di konsientisashon pa konsientisá e komunidat i e polítikonan i spesialmente ámtenarnan di loke ta bon i di loke ta kustumber pero ku ta un mal kustumber. Anto ku nos yu kambi'é. Pasobra si no kere mi, asina nos ta bai keda sera i persiguí hende. Pasobra tin bia hende mes no ta mira e algu robes. Manera awoki bo ta persiguiendo un minister pasobra el a risibí un basket fin di aña ku seis bòter biña den dje. Anto ta bisa e no ta bon. Awor si nos bisa ku esei no ta bon, e ora nos tin ku kaba kuné kompleto. Duana tambe un por haña basket fin di aña ori. Polis un por haña basket fin di aña. Niun departamento, impuesto, directie financiën, nun. Pero na Aruba nos tin un costumbre, un cultura. E ta algo normal, di corazon. Bo ta bo ta haci un gesto, mi negoshi bai bon, etcetera. Imagina bo cu abo tin un negoshi di bode, manera Darren van Ommeren. Bo tin un negoshi di bode. Tur dia bo mester bai den, bai hiba carta, busca carta, bo ta bo ta busca number plat pa hende, bo ta hiba number plat pa hende, bo tin ku bai paga belasting pa hende, bo ta bai hiba papel. Awo fin di aña, Darren ta usa un bòt di biña pa e señora ku yud'é henter aña, ku tin pasenshi kuné, ora ku tin bon beis, ora tin mal beis, ora su kara ta rabiá, ora kara ta kontent. Señora, esaki ta pa bo danki pa e fabor i e e e forma ku nos a traha henter aña. E servisio ku bo duna. E ta kontentu. E ta mi forma pa mi yama bo danki. A manda bo un paki buskuchi, a hiba un pamboyo. A di, Na, ba kumpr'é. No mag. Bo ta komende? Ami no sa. Ami no sa. E ta, e ta, e ta, e ta un kos ku ta bon pa nos papia riba dje. Mane, mane, mi na un ehèmpel. Mane, nos amigunan di Nagico a bin ki nan serka mi. Nan a trese un gesto bunita pa mi ki nan, ok. Despues nan a bolbe bin trese un otro mas pa mi. Karnaval. Nan no a bin kumpra mi. Nan a bin regala mi algo. Un gesto bunita. Sko di prensa no sa e regalo. Nan no a kumpra mi. Nan a bin un kopa mi pone un potret nechi aden di mi ku mi kasá i nan a bin un koki nan tambe pone un telefon riba dje. Pues pa bo sa ku pa bo sa ku ta ku unda kumpra nan bin kumpra un regalo e ta. Awor tipiko asina aki ta e ta kultura ta e e Aruba. Asina ta. Por ta ta algo ku nos a nos a adaptá i nos a kopia di di Latinoamérica ku ora bon nos ta. Awor si bosnan na Hulanda ta pichiri i bos no ta no no ami ta bisa si bosnan no duna bo nada. Juist. Bo komprende? Pero esaki ta un kultura di Aruba, un regalo. Mes ku nan ta yama bo bin kome na bo kas. Mes komo ta bisa bo ey fin di aña bin bebe un tiki sopi. Ami ta bai na Kaikalin tur dia tur 31. Un ta paso e ke kumpra mi. Ta paso dia 31 e ta bisa mi bin bebe bo sopi di kabritu of bo sopi karné promé ku aña bòlter i mi ta bai. Bo komprendé? I asina ta bai. Por ehèmpel, esei ta djis e kultura i mi ta hasié pa dies aña kaba. En por habri aña sin ku mi pasa bebe sopi esei kachí. Pero esei ta un ehèmpel. En kumpra mi ta pakiko? No, esei ta e kultura rubiano. Pero aparentemente e makambanan ku ta hende ku hustisia, ku tin un poder, ta bira e otro i nan ke sera bo bekon ei. Bo ta komprende? Pero ya. Kon bo ta bringa ku nan, bro? Nan tin un poder. Bo tin un, ora bo tin ku sali afó, ekspresá bo mes, uit bo mes i pa e pueblo komprende ku asina ku ta bai. Tur polítiko ta haya steun di pueblo òf di komersiante. Tur! Loke bo ta hasta Loke ta pasa nan ta bis'é, esei tambe ta bon, no? Miskon bo no ta tehi sima pasá, pero e e e nan a saka e, te kòrda ken tabata sa dèlo ta ken a a a revisá e raportahe di e partidonan polítiko i e polítikonan relashoná ku nan kampaña. Pascal, ami ta kere ku, ami ta kere ku loke ta transfer e kone nan ta handle, pero mi ta kere mester tin plaka cash ta lora. Pero mep no pone nada. Awor mi di ku nan e fiesta di Icons ta kon kon Icons yega Aruba por nada, ku parachute nan a kai, ken a paga Icons? Pasobra si Speed Andrade a sponsor mep dor di paga Icons pa nan, bo tin ku skibia tambe, es un gift. Nan pone. Ke men e e e e it takes two to tango, pero mi ta kere mas ku tur kos, ta e momento si pa nos. na nivel di henter komunidat pa nos papia riba e tema aki pa nos bisa bo kiko esaki ta ta permitibel awoki anto esaki no ta permisibel No, mas. pasobra no a pasa un lei toch? Korekto. Korekto, pero wanneer bo ta mira riba papel e kos ta masha bunita. So mi a bisa e koki prome ku kampaña mi di amo boso pasa un lei aki mi ta bai mira ken ta kumpli ku e lei. Pasobra parlamento unanimamente pas'é avp, mep, Marisol, Miguel Mansur, tur Ursel, tur a pas'é. Awor ban kumpli no. Ban kumpli pero awor na yen di nan a Tur yega. lei tin buraku. Klaro. Pasobra abo skep a wak si e plaka di kompania A ta bai pa e partido tal. Pero shownan, e politico ta papia ku e komersiante, e komersiante bira pap, manda e pa un kompania ku ta bende palo of bende kiko, bende shirt, bende bandera. Kla, e partido ta bai djis pek op su. Pek op e kon. Pek op e kon. Ke men, bosnan ka traha lei ku kone i i i e plaka cash tambe ta kumsa lora. Gewoon, pasobra, no, mi ke, ey, tene ki, mi ta bien responsible, pero mi no ke problema mañan. Tende? Ata 10.000 dólar aki, por ehempel, na bo ehempel, ata 10.000 dólar aki. Bai bo campaña. Bai hasi bo campaña. Mi no ke declaré, mi no ke ko. Abo hende ku bo konan, bai, bai kumpra bo konan, manda hende bai kumpra biga ku lata pa pega bandera ke kone. Esei bosnan ta kousa. Ya. Awor, un di kasonan andando, segun mañan ta bai tin sentensia, e Ministerio Públiko a duna e nòmber di Flamingo. I den e kaso aki awe Otmar Oduber a papia ku nos koleganan riba kon e ta mira e kaso aki. Mi ta mira su dede akinan. E tin trouwring nan. Romana verloof, no? Ah, si. Meneer a verloof, si. Man rechts ta ora bo ta verloof i man links ta ora bo kasa? Mi no sa, Roman. Mi tin ku check ku Ala. Pero Ala un kasa, dus entin. Ala kasa djes biaga awo. E, esak, esaki. Ala kasa djes biaga awo. Esaki verloof, no? Ah, si? E ta bai kasa. E ta bai kasa. Abo ta padrino? No, mi ta kere. Mi ta kere i no ta pone padrino, pasobra e ultimo biaha ku el a skohe padrino, ku a bai robes ku e padrino. Entonces, mihó bo ruman, no buska padrino, kla. Kasa, kla. Kasa pa amor, Pa kla. amor. Sin padrino, sin madrino. Pasobra awendia padrinonan ta masha traicionero. Nan ta padrino ladron. Nan ta bai ku bo pushi. Nan ta bai ku e pushi. Laga nos ban mira, laga nos ban skucha Otmar Oduber riba e kaso aki di Flamingo ku ta mañan ta bai tin sentensia. Despues di ocho ora y mei mainta fule e episodio, e nightmare ki ta over despues di cinco aña. Anto mi ta kere despues ku mañana mainta ocho ora y mei ku tin husticia, ku ku naturalmente mi ta verwacht ku e e veredicto lo ta uno ku ta mustra e hechosnan ku tin, hechonan ta ku nada robes a tuma lugar, Otmar no a tuma ni un florin, ni un cent, no tin ni un acusacion di niun hende, sino di un politico. Un politico cu a worde castiga pisa durante e ultimo eleccion cu a cabi pasa aki cu un acusacion falso cu a worde haci. Other than that a cuminsa atrobe un caso enorme, grandi. Casi Otmar tabata e capo di caponan di mafia akinan na Aruba cu tur soort di acusacion a termina cu si mi tin cu worde condena pasobra hendenan a haya trabou akinan mescos cu tur hende haya y manera e directornan a declara tambe conforme tur regla. Si Otmar tin ku wòrdu kondená pasobra ku el a otorgá un kantidat di 1500 i piko kas, 1800 tereno pa kas, anto un di nan mi mester a korigí algu ku a bai robes, korigí algu ku a bai robes pa evitá e ròtzoinan ku tabata tuma lugá den dep, pasobra durante dos aña bo no a skucha un porkeria den dep ora Otmar tabata minister. Promé ku esei tabata un desaster, despues di esei te awe ta un desaster, pero durante dos aña. Na unda nan ta akusá mi di un tereno, meimei di mas di 1500 tereno, 1800 tereno ku wòrdu duna pasobra a korigí akshon di un ámtenar, anto bo ke kondená mi? Anto yo di, So be it. P'esei e pueblo a vota manera ku el a vota, pueblo tal ta sa, ma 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 hiba mi defensa den komunidat di Aruba, ma laga tur hende sa kiko e akusashonnan ta, kiko e defensa ta. I mañan mi ta konbensí ku hustisia ta bai prevalesé i ku e bèrdat ta sali dilanti i mi ta kere despues di mañan mainta ocho ora i mei ku poder di Dios i ku si di bèrdat tin hustisia riba e pais aki. Señor Duber, den kaso di señor Sievinger tabata tin sentensianan en su fabor, e lo apelá si en kaso ku algo asina sosodé ku señor Duber, ku sentensianan en su fabor i ku apelá ta keda komo sospechoso. A bin un den someter ante señor Convent, dus den parlamento, un decision cu a prohibi señor Sievinger di bay den exterior y representa parlamento den exterior, den Parlatino, den EPCO, entre otro. Bo ta teme ku esei por ta e kaso ku bo tambe ku e ora ei? Kon bo lo por ehersé bo funshon komo parlamentario si dado kaso e parlamento tuma un desishon asina? Wak atrobe mi ta kuminsá sali for dje punto di bista ku despues di Miami ocho ora i mei nos ni ku hiba diskushon ki mes. Ke men ku ku poder di Dios tur kos ta bai positivo. Mi ta sumamente upbeat ku mi ta kere ku si di bèrdat tin hustisia mañan nos lo mira un veredikto ku ta e realidat di loke a sosodé. Kiko a pasa den parlamento bo dje konstelashon anterior atrobe no ta no ta korekto. Atrobe e forma di hiba debatenan i desishonnan pa perhudiká un partido polítiko òf un frakshon òf un polítiko ku a wòrdu skohí dor di pueblo di Aruba, mi ta kere ta algu sumamente robes. Tau tin un elekshon, pueblo tau ta sa eksaktamente kiko ta e posishon di tur hende, baha un sosten den e kaso aki pa representá bo den parlamento di Aruba. Tin leinan ku ta rigi, kontrario na leinan ku ta rigi pa minister, ku si bo ta un sospechoso bo no por ta un minister. Sin embargo, ora bo ta sospechoso i bo ta parlamentario, si bo por ta parlamentario, atrobe ta keda na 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 bo prinsipio i kiko ta loke e kondena ta pa bo tuma un desishon. Den pasado mi a bisa el, a a prohibí señor Sievinger, pero señora Marisol Lopez Tromp ku tabata dos aña sospechoso den parlamento sinta a biaha tur e dos añanan ei. Ken bo ta mira ku e forma di hiba politica no balansá ei i purbando di trompiká otro politikonan, mi ta kere ta kos ku tin ku pasa pasado. Atrobe, mi no lo ke delantá mañan mainta ocho ora i mei. Pa mi emoshonalmente e ta algu hopi grandi, e ta sinku aña di, mi no bai bisa di inhustisia òf di maltrato, pero e ta sinku aña di angustia ku a wòrdu hibá, ku mi persona a wòrdu perhudiká enormemente. Atrobe mi ta bisa un kaso ku a inisiá riba akusashonnan ku a pone ku asta sierto momento bankonan a sera kuenta, negoshinan a bai malu, ora mi no tabatin nada di aber ku polítika mas, pa despues na final, despues ku tur esei a pasa, E akusashonnan ta simplemente pasobra sierto hendenan lo a haya trabou òf ku a kana e proseso manera mi a bisa kompletamente legal konforme propio direktornan. Sinku direktor i management team a deklará den e kaso final, no den e interogashon di Ministerio Públiko pasobra nan nunka a buska nan, ama buska nan komo testigo i tur a testiguá ku tur e prosesonan a kana legal, nada di patronahe polítiko i meskos ku pa loke ta trata otorgamentu di tereno etcetera ku ku. Atrobe, mi ta kere nos no ta adelantá kiko di pasa mañan, pero atrobe e ta keda naturalmente na sala di parlamento pa tuma e desishonnan di kon nan lo ke mira e parlamentario i e organo di parlamento wòrdu representá den futuro. Pero lo lugar lo sigui si. Desishon no ta tumá. M'a bisa kaba den pasado ku mi persona, m'a bisa ku si mi wòrdu haña Kulpabel lo retirá for di parlamento den e kaso aki i respetá e posishon i atrobe mi ta keda para riba e punto aki pasobra den e momentonan aki mi ta sinti ku no tin ningun motibu pa e veredikto di mañan por bai diferente ku djis konfirmá e bèrdat i e realidat i e hustisia ku mester tin ku mester wòrdu duná den un veredikto mañan mainta. Hermano, ba bisa un kos fuerte na nan, ke men si mañan kai un sentencia Kontra bo. kontra bo den di parti hues, bo ta retira komo parlamentario. Wow. Ke men e ora bo no ta ni no tin mester apelá mañan to. Pasobra ama ama asumí ku na momento ku bo wòrdu sentensiá bo tin espasio legal pa apelá, lo kual Benny Sevinger tambe a hasi ku tur su derecho. Ke men abo si ta disidí ku si tin un sentensia mañan kontra bo, ke men ku bo ta haña kastigo i bo sa ku tur rèspèt ami no ta kere ku. A mi sa si ku hues lo laga Ministerio Públiko kai fásilmente, ok, pasobra tin biaha nan ta pidi haltu, fiskal ta pidi haltu, anto despues ta wak pa e hues duna nan un chupa bèbè tòg, ke men sin mancha. Mi sa si bo ta bai sali for di e kos aki. Pasobra bo sa kon nan ta, Otmar, i nan ta laga bo e espasio pa bo apelá, pa bo bai Korte Superior. Semper nan ta laga bo ku e espasio ei pa bo bai Korte Superior. Pues mi no sa te kon leu esei lo wòrdu honrá. Pero bon wak, bon wak kiko ta pasa awor. Mañan ta un dia importante pa e karera polítiko e ora di Otmar Oduber. E futuro polítiko, klaro. Pasobra ta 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 Bo tin ni un luna ku bo a huramentá komo parlamentario. Ya bo ta kla pa bisa ku bo ta retirá. Kami si bo a bisa esei, ruman, nos ta tene bo na. Bo palabra. Y su, y se retira ken ta bira? Su mi ta bira number dos kinan ta Edward Peters. E ora e lo bay bira no. E ta next in line. Despues ta bin um, Lisette Winklar Franken. Meneer Peters ta di, di enseñanza. Enseñanza. Era bin enfoque kinan. Un Pues- bon, bon hende. Dus ban wak. Sí, ban Ese ta den caso ku, pues mi no sa si Otmar Oduber ke men ku mañan ku nan sentencia of si nan sentencia. Bo, Pues, e ku beta ami bisa- por a comprende ku el a bisa ku mañan, pero bo bo puntr'é. Puntr'é si loke ke menta mañan e sentencia no ta su fabor, e lo Ku- sin, sin step apela. back, step back. Bo comprende? Esei mi ke, mi ke, mi ke, ta- ami a comprende for dje declaracion ei ku mañan si tin un sentencia ku no ta na su fabor, pasobra e ta sinti ku ta vrijspraak te haya, e ora e ta retira, pero Ami ta mesora. imagina mi ku e ke men si e haña sentencia Den Corte despues di Superior? apelacion, Corte Superior. Ke Ahí bai bo bai apela. casacion, no? Anto e Lo cual ora Benny e ta haci tambe. retira. Sa mene Benny si venga ta bai, ami ta kora By the Paul way, Cruz bai te casacion. Sa Ey, kita mi. ey, anto tin biaha e ta mustra ku ta hopi ta dura, no? E ta bai lihé awendia. Awo ki ya kaba awe, nan a yama nan pasobra casacion ta andando i nan a kusa yama nan na Ministerio Publico pa bin buska documento. Awe, awe nan mester a bin buska documentonan na Ministerio Publico pa casacion. Imagina bo kon lihé nan ta pusha den e caso di, kua e caso di Benny? Em, avestruz. Avestruz. Ke men, nan ta pusha masha. Ainda nan ni kuminsá ku bou den procedure di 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 ke men em, nos amigo Chris Romero, ku tur e No, hende no, ei. nan no ni trata Nan Chris. ni, ni nada, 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 nada. Pero nan ta pushando duro, ya bai 30 hoger beroep, awor casacion, nan ta Nan kla a pa na drenta kasi Eddie Briesen, hasi inval, manda press release, yam'é sospechoso. Gobierno sa kedi tur bord pasobra ta sospechoso. Kibra contract e homber, te awe Ministerio Publico no yam'é verhoor. Bo ta kere ta normal? Glenbert Cruz, detene na su cas seis ora y media di mainta. Y be Sabaneta Camp. Y be Sabaneta Camp, pasobra ta un gran criminal e ta. Nos a kima e lugar, nan a sak'é na kandela. Of, kim'é den sentido ku nos a eksponé. Eksponé un RST su lugar ta den den Sabaneta Camp. Nan a kore hiba e landsrecherche. Ser'é un par di ora den wari polis. Bira malo. Sak'é hiba e warda, Hiba e detené Marco. Hiba e hospital. Lag'é bai liber. Ora ku el a tuma su retiro di mep i tuma su retiro di gobièrnu, te awe nan no a verhor'é nunka mas. Pero bo ta kere ta normal? Bo stan ta Bo stan ta abusá di boso poder. Boso poder pa bos kibra i dirigí Mi no ta politik. defendé niun. Pero loke Otmar Oduber ta bisa awe, ku e ta bin haña un sentensia mañan despues di sinku aña, despues di 2019, Imagina bo, sinku fiskal aña. ku kuminsá, mesa bai te kabi un otro ke la bai, awor tin otro. Oh, sa ki tin tres fiskal ku ta trata su kas. No ta normal. Esei kas di oro. E no ta normal, boso ta fout bezig. Mester bin un doorlichting di nos sistema hudisial. Oh claro, tin politiconan cu no ta gusta cu nos a bisa esey, danki Dios nan ta fo'i politic tambe pasobra pueblo a vote nan out, pero anos ta para pa e pueblo. Mi no ta bisa cu e sistema hudicial ta robes, claro tin ley y nos mester atene nos mes na ley. Mi ta bisa e forma con e exponentenan, esnan cu ta na cabes di husticia o ta interpreta e supuesto poder ey, no ta corecto. Pasobra p'esey mi ta haci un pregunta na bo. No rabia ku mi, un pregunta mi ta hasi. Bo ta kere ta normal? Lei ta bisa bo por keda sospechoso dos aña. Esei lei ta bisa. Ta normal ku Otmar Oduber ta sinku aña sospechoso? Ta normal ku bo bai kas di Eddie Briesen, kas di Chris Romero, Kuantu aña tira pasá? inval? Ami ta kòrda ki aña. Pero demasiado aña pasá. Anto bo no ni yam'é bin padilanti. Ta normal. Glenbert Cruz ta na oktober, a pasa november, a pasa december, nos ta na januari. Tres luna. Ainda bo no a yama Glenbert Cruz pa e homber por defende su mes. Mi no mi no por bisa bo ke ta korekto of ta robes. Pero e mes no sa paso bo no ta dunando un chens, bo no ta verhore. Ta gewoon spita ladron, kla. Yama e ladron, hasi sospechoso, anto e ta keda sinku aña Ku e imágen i di manera Otmar Oduber ta señalá, tin kastigo ku bo ta haña mesora i ku no ta di hues. Bo bon nòmber nan ta kastigá bo, banko ta sera bo kuenta. Ami sa kuenta kobra, e tin kuenta bo? Pasobra e tin ku kobra. E no ta tin. Parlamento. Òf banko, por ehèmpel den kaso di Otmar Oduber, banko por bisa bo, mi ta haba un kuenta pa bo, pero solamente pa bo kobra. Bo salario di financiën. Mi konosé un komersiante ku nan kier a a a a haña den un kaso di Dikon tin ku ekstradishon, ku ku Merka, ku tòrno, ku baina, ku bolbe. Anto nan no ke habi kuenta di banko p'e. El a bai korte, el a gana su kaso, pero e banko bisa mi ta habi un kuenta pa bo djis bo koro penshon. Di pasobra SVB no ta paga nu ene cash. Ke men si ta 1400 of ta 1200 of ta kuantu bo penshon ta, esei so mag pasa riba bo kuenta. Abnormal tòg? O den kaso ei nan a sentensi'é. O den kaso di Otmar Oduber, banko kuminsá aplik'é riba dje promé ku nan a sentensi'é. Ke men esei tambe ta kom erbij kijken. Bo ta kere Eddie Brizo bai banko pidi un fiansa wei? Nan ta bis'é, no, ma bo ta sospechoso ruman. Ku tur su penshun ke tin. Ku tur su penshun, bo tin un kaso pendiente, por ta bo ta bai será. Bo ta kere normal? O Chris Romero mo bai un banco. Glambert Cruz mo bai un banco. O mi no ta, mi no ta defendiendo niun, no comprende mi robes. Si esun ka falla, pero loke si mi ta defende ta ku nan tin derecho riba un trato husto. I si ley ta bisa bo no por keda mas ku dos aña sospechoso, nos mester kuminsá apliká e ley. E kaso di Chris Romero yama Kwihi. Pasobra kuminsá apliká e ley. Anto anto e ora e kono ta funshoná. Si bo ta fout, bo ta sinta riba bo blarnan. Pero tampoko no mag ta asina ku Ministerio Públiko ta tira un djòki shushi riba bo anto ka na bai. Anto abo abo keda met de gebakken pera. Abo ta kuminsá paga kastigu, bo por sali den hende, hende ta yama bo ladron, sospechoso, bo na invitashon bai un fiesta mas, pero abo no a defendé bo mes. E no ta bon, mi ta mi ta bolbe bisa. Kisas Ministerio Públiko mester kuminsá. No, nan tin un poder, nan ta mal usando e. Oké, pero kuminsá aktua segun bo forsa. Pasobra si mi bisa nan awor, mi bisa sí, pero mi tin, mi tin falta di personal. Awèl, e ora bo ta trata e kasonan un pa. Bo a kaba ku Benny? Oké. Benny a sentensia, el kaso bai korte, oké. Kaso ta, nos a sigui pa Otmar. Pasobra awor ke bo ka trata di Chris. Yo sa ki dia su di Glenn bo ta bin. Ku di di Chris me bo no hasi. Ma komo ke me respita bis, yo sa ki dia su di Glenn lo bin na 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 vigor. Si bo mir'é asina, no? Pasobra manera ke ta bin ki, nan ta tuma hopi tempo. Awor si bo no tin personal, awor no kuminsá e kaso. Òf bo no tin nada. Tambe sa pasa. Tambe por pasa. Pero bo da su nomber si. E fiskal mester bai leuk en alles na Nederland terug. P'esei ami ta kere awor ki ta momento pa nos kuminsá eksponé e fiskalnan. Claro. Sabi sconde, sconde tras di Ministerio Público. Juist. Pone boso portret. Y einan, Sa ki ta fiscal. Y einan Otmar Oduber. Vooral e makamba nan. Einan Otmar Oduber a score un punto. Otmar Oduber a logra cu huez a bay di acuerdo cune pa scucha tur e recherchenan aki cu a pone core riba papel cu no ta cuadra. Tur e recherchenan cu a gaña den su caso. Anto e recherche pa bisa ken a motivá nan pa gaña. Ken a motivá nan pa skibi kore bo papel ku probablemente ta politikamente motivá. Anto normalmente e un recherche di di polis en sekreto nan tin un status ku ta defendé nan no, nan ta nan ta pone nan nòmber. Si ami hasi algo Anto Peter Recherche, mi bai, mi, mi bai, mi bai duna un keho, un denuncia, mi bai duna mi, mi version. E tin ku skibi riba papel, Vandaag verscheen um, Patrick Ronald Pascal voor mij, agent eerste klasse Nelson Manuel Cuarto Cabral de Andrade, nací tal fecha, biba tal, ku tal funcion, ingedeeld na tal, na tal lugar di policia of tal trabou. E tin ku pone riba papel den e proces verbal su nomber sali completo. Nomber, funcion completo. Pero ora ku abo bai duna un tip na un polis secreto, nan ta usa codigo, nan ta usa number. Ke si abo haña un copia me di bo verklaring, bon, bo nada ku bo sa ta ken. Anto, den e caso di Otmar Oduber, hues a bisa no, bo a pone un disparate riba papel, bo tin ku bin duna cuenta. Ainda Ministerio Público ta bisa hues, ok, pero scucha e polisnan di Aruba, pero no laga esunnan di RST bin, pasobra nan tin un trabou peligroso. Claro, claro, ora bo ta gaña, ora bo ta skibi mentira riba papel, tur trabou ta peligroso. Pero mester expone nan. Anto esey Otmar a logra bon, e mi sa si ta bay traduci den un sentencia na su fabor. Becerril otro zak. Becerril si cu mi na pidi castigo si. No. Nan trate. Nan trate ainda, no? Te ku nan boso di Cedric ku mi sa kompara. Besaril tampoco. Ke men masha bunita pa bo bisa si na Aruba eh, eh, nos ta nos ta persigui hendenan ku ta korupto pero bon ta hiba e, ka, e kaso ta, ta termina. Nos ta djis bisa Patrick ta korupto, Speed ta korupto. Mi ta akus'é i mi ta pidi No, un aña no, kastigo pero p'e. wara, wara, nan ta akusabo di. di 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 A ku B. Anto ora e kaso bin, A ku B a kai afó pasobra nan no tin prueba. Pero nan a daya bo nòmber, nan a hose bo nòmber kaba. Anto ora nan ta buska C òf D pa wak si nan por pega un ko òf tira. No, pero tin tin D, tin C ku D. Ke men nan mete buska un ko i a banda, despues keda koba, koba, koba tres, kuater aña pa wak kiko nan por pega riba bo. Esei ta, esei ta, esei ta, esei ta. Anto esei ta e poder peligroso ku Ministerio Públiko tin i ku mi ta kere ku awor ke yega ora pa eksponé ku potrèt i todo e fiskalnan asina aki hasi nan kaya kayente tambe. Mi sa bo tin un poder pa manka mi sin ku bo tin ko kontra mi, awor ami tin un poder tambe di sali i eksponé bo ku potrèt i todo. Esei mester bi pasa i kere mi no tin hues pa stòp bo. E ker stòp bo, sera bo dos tres siman asi pasobra bo eksponé e fiskal. No, mi menas'é ni nada, mi djis eksponé, esaki ta e fiskal. Hasi nan kaya hot. Vooral e hulandesnan aki. Pasobra nan ta bin ki nan hunga manera ta gran gran e fiskalnan ta. Bai Hulanda bai investiga e koruptonan. Einan tin hopi. Bai, tene bista. Shownan awe mi tin ku pasobra nos tin mas informashon, nos tin un mas di Otmar i nos tin kosnan ku ta pendiente djayera ku tambe nos ta bai trese dilanti awe. Pero prome ku mi bai enanan Mi kier a felicita un fiel oyente cu ayer haci aña y 76 aña el a haci y ta trata aki Franklin Ranes. Franklin Ranes cu ta biba na Alivio Straat 4. Esey ta na Madiki shownan. Na Madiki a haci aña ayera. El a haci 76 aña y ayera nan a canta happy birthday p'e y awe tambe bo por pasa canta happy birthday p'e. Kaminda Franklin Ranes a hasi aña na Riverstad 4. Ke men di parti Boyu, entre otro, nos amigo Indio Trump ta felicita bo, tambe su casá, su famianan y otronan, tur ta felicita bo cu ainda spera bo ta celebrando, bo lanta bo yaba, pero ta un fiel oyente tambe di Enfoke, asina ta Franklin Ranes, pabien. Tur cos bon. Hopi salud y tur cos bon cu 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 bo cumpleaños. Y cordando bo tambe ariba loke ta no bay pasobra nos tin hopi informacion pa bo, Smart System Security, e alarma y e camera de seguridad pa bo cas y pa bo negoshi ta di Smart System Security. 588 4259 ta e number di telefon pa bo pone bo alarma y bo camera pa bo cas y pa bo negoshi. Tuma contacto cu nan. Island Finance, Island Finance, kora bon, bo ta buskando plaka pa bo kumpra i hasi bo soño bira realidat den 2025, bo ta buskando un suma di plaka pa asina no solamente bo hasi bo soño bira realidat, pero tambe pa bo drecha bo kavel di karnaval, pa bo kumpra i drecha bo garosa di karnaval. Awel e ora ei Island Finance t'ei pa bo. Pasa bishitá nan na kualke un di e sukursalnan i e personal t'ei kla pa yuda bo. Oxi Plus na Botica Santa Cruz shownan. Na Botica Santa Cruz bo ta kumpra bo Oxi Plus i bo ta haya extra sample, mas sample aserka pa bo bai kuné. Esei ta na Botica Santa Cruz. Kumpr'é Oxi Plus bon pa preshon, bon pa bo bista, bon pa sirkulashon di sanger, bon pa bo diabetes, pa tur kos Oxi Plus ta yuda bo. Usa Oxi Plus tambe y na Botica Santa Cruz bo ta haya extra sample. Y dje ora bo ta wak mi stem no ta bay ta pasobra aki den mi ta bebiendo The Impulse. Ayera mi juicenan a yega despues cu Ala a bebe mi juicenan cu mi a laga den frigidaire nan a yega cu juicenan de The Impulse. Na bo na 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 Setco Boulevard por ehemplo bo ta haye bo ta haya e lemon grass tea, bo ta haya e ginger juice so, bo ta haya lemonade juice so y bo ta haya e ginger lime. Ami ta bebe e ginger lime. Mi ta gust'é masha y e ta bon pa bo garganta. E griep aki vooral. Bai na Setco Boulevard bo ta kumpra di bo manera ku bo ke. Y si no tin ginger lime, bo ta kumpra un ginger, bo ta kumpra un lemonade, bo ta mix e hunto asina y shup y bo ta dale y e koe ta Tremendo pa bo garganta. Aruba, eh, nos amigunan di web, atencion, e team di web ta sigui cu su encuentronan pa duna asistencia. Anto djabierna 24 di januari, entre nuebe or di mainta y un or di merdia, nan ta na cas di Opa. Na Opa nan ta y nan lo ta warda ariba abo. P'asina abo no perde oportunidad di sa mas kon pa registrá ariba e portal di WebCare. P'esei pasa serka nan na Opa, na Primavera, Wayaca, na e oficina. y e personal di Web Aruba lo tey pa duna bo informacion riba e webcare. No lubida. Tambe un rato cordando bo ariba Kooyman, bo mester material di construccion. Awel e ora ey bo ke haci un cambio den bo baño, Kooyman ta warda bo. Pasa na Kooyman y haci bo cambionan cu abo ke haci na bo cas cu tur e materialnan cu nan tin. Kooyman ta warda riba abo. Tambe Gloria ta warda riba bo pasobra na Gloria bo por pasa ratonan inolvidabel. Come na PF Chang, come na Olive Garden, Starbucks ta abri for trempan cu bo te y bo coffee y bo desayuno. Tambe nan tin Let Us Eat, Pizza Pizza, Ice Cream, lugarnan dushi pa saborea bon cuminda. Nan tin tambe Gloria Market caminda bo por drenta y shop mane cu bo gusta. Tambe bo por tin topa ku hende den. Nan tin wifi, bin ku bo laptop, bo tablet, sinta einan trankil i hasi bo negoshinan sin i hasi bo reunionnan sin problema saboreando bo kòfi, bo te i tur loke nan tin. Tin stay and play pa e muchanan hunga. Bo tin e pelikulanan ku bo por mira ariba den den e e movies. Ke men bai wak bo pelikula trankil den sekshon VIP unda nan ta serbi bo kuminda, kome trankil den un stul konfortabel ku ta lanta drumi kon ku bo ke i mira bo pelikula. Esei ta na Gloria. Aruba, Airtec tin bo airco pa bo. Bo ta buskando un airco nobo? Curi Straat dos. Boreal Season e ta. Asina nan e yama e campaña aki pa bo busca bo airco di 12,000 BTU pa shete shei nobenta i nuebe florin. Patras di Arcoiris Kleuterschool e ta situa. Airtec ta warda riba abo awe pa bo airco nobo nobo 583 9944 y nos ta deliver e airco pa bo. Apex ta keda na Barcadera. Na Barcadera, Apex ta warda bo pa asina abo busca bo cement fresco empaketa na Aruba. Bo santo, pavers, klinkers, tur cos Apex tin pa bo. Post Aruba NV. Tin e servicio corporativo pa bo kompania. Kiko esaki ta? Un servisio di bode i kurir pa bo kompania. Pueblo ta kontento ku e servisio aki ku nan ta dunando. Tambe nan tin e-post. Bo por shop online ku e-post i e servisio ta ku nan ta bin trese pa bo ora ke yega kaminda ku abo ta. Blossoms Restaurant. Bo ke kome dushi? Bai Blossoms Restaurant. 586 3388. Bo tin un grupo, bo hasi aña? Bai Blossoms. Kere mi ku lo bo keda kontentu ora bo kaba di kome na Blossoms Restaurant. E mes di teppanyaki Mi ta gust'é. Tin biaha nos ta bai, nos ta sinta hopi mesa tambe, nan ta sirbi bo tremendo kuminda, nan ta kushiná trese pa bo. Pero tin biaha e mesa di teppanyaki nan ta kushiná bo dilanti. I tin un ambiente den e kushinamentu kaminda bo tambe ta partisipá. Bo ta pasa banda e kòki, bo ta hasi un yanga asina aki, bo ta kibra e webo i bo ta prepará e kuminda ku abo tambe ta bai kome. Esei ta na Blossoms, un ambiente dushi. 586 3388. Un seis sinku ta e number di forenses. Si bo ta envolví den un aksidente, no tin diskushon. Bo ta yama un seis sinku. E personal ta bin ku nan vèn, lus oraño, kòrá ku blanko, nan ta dokumentá e aksidente, saka potrèt, tuma bo deklarashon. Promé ku bo bai dje nan, ya e informashon a yega na e seguro. I nan tin tur informashon i nan e proseso pa drecha ta bai mas rápido. I esei ta danki na e trabou di un seis sinku di forenses. A to Z Roof and Home Restorations. E dianan aki awa ta kai i tin hopi hende rabiá pasobra nan dak ta lèk. Ante e ora ei bo tin ku yama A to Z. E number aki ta manera un number di emergensia. Pasobra bo tin un number shen di emergensia, bo tin kiko, 741 48 dies. 741 48 dies Ta e number di telefon di A to Z pa asina abo buska pa nan bin yuda bo drecha bo dak di kas, bo dak di negoshi, arma dak, kita dak, pone dak, tur kos ku tin di aber ku dak. Atco Heavy Equipment, ekiponan pisá pa rosa tereno, ekiponan pisá pa pa rosa tereno, pa hiba un container di un lugar pa otro, Basha edifisio abou, laga tur kos bai kuné, esei ta parti di servisio di Atco Heavy Equipment. I bo ta buskando kos pa ofisina, bo ta buskando mobilario pa ofisina, material pa bo administratie etcetera, Frankrijkstraat, einan bo mester ta. Nan ta warda bo ku tur kos pa ofisina na Office Systems Aruba den Frankrijkstraat. Bishita nan! E sit on this e stul perfecto pa bo sinta oranan largo na bo desk sin cu bo den futuro bo lomba ta sufri daño, ta di Office Systems e ta. Y CarQuest tin tur loke bo mester pa bo auto, tapa di wiel, wiper, tapijt, bombillo, pito, kos pa laba auto, laga bo auto shine, e taira pa auto, bateria pa auto, pasa na CarQuest na Piedra Plat, verf pa auto y nos ta ey pa yuda bo. Bo mester tools, nos tin tools tambe. Na CarQuest bo ta haya tur kos. Aruba Fest Ticketing Branch. E kustumber aki bo no por lag'é bai pèrdí. Kaminda bo ta sinta yega na un ofisina bunita, sinta einan. I Nan ta atendé bo, bendé bo e ticket pa bo bai biaha kaminda ku bo kier. I nan mes ta yena, por ehèmpel, bo bai Colombia, bo tin ku yena check mic. Bo ta bèk Aruba, nan ta yena e ID card pa bo. Tur esei ta parti di e servisio, inkluí den loke nan ta duna bo ora bo bai sinta ku nan. Si bo tin ku kambia un ticket den último ora, último momento, nan ta yuda bo kambi'é tambe. Esei ta na Fast Ticketing Branch ku ta keda pariba di Wendy's Boulevard. Einan e ta situá, pabou di Digicel Boulevard e ta situá. 583 5353 pa kualke pregunta. Ecogas tin bo bòter di gas. Bo ke hasi barbecue etc. E pueblo ta bisa Ecogas danki pa tei. Pasobra nan tin e servisio na Tanki Flip i na San Nicolas i ku un tremendo servisio. Esei ta Ecogas pa bo bòter chikito di gas. Kampion tin bo piská. Pasa buska di bo, kampion tin bo piská pa bo, anto p'esei pasa buska bo piská, bo mochi di pargo i tambe no solamente bo mochi di pargo pero mochi di pikuda, mochi konofes, mochi di dorau, kabes ku wanstek pa sòpi i filet di pargo tambe kampion tin pa bo. Te ku tres or nan ta habrí. I finalmente e restaurantan di Wine and Dine ku ta warda riba bo. Bo tin gana di kome bon? Awel e ora ei mi ta kuminsá na invitá bo fi banda di Surfside Beach Bar ku trempan tin desayuno. Nan tin kuminda ku e bebe, bo por sinta trankil i saboriá bo ku e bebe aya pabou di e kurá di airport na Surfside Beach Bar. Ke pasa na Wilhelminastraat tambe ta ei un tremendo restaurant kaminda bo por bin ku bo pareha ku un kelki biña nechi i saboriá un bon kuminda i kombersá. Tambe bo por bai na Café de Plaza. Café de Plaza ta warda bo ku tambe tin kumindanan hopi dushi. I si bo ke bai den e área di hotèl bo tin Sopranos, bo tin Tango, Fishes and More i tambe si bo kier bo por haya nos amigunan di Salt and Pepper. Mas pabou Bo ta haya na Hadicurari y Mumba, desayuno, lunch, dinner y tambe ambiente. Tur esey cu restaurantnan di Wine and Dine. Shownan bane cu a bisa poco dia ey, e Patrick a papia ampliamente riba dje ariba loke ta e carta cu Ministerio Publico a manda pa nos colega Marco Espinosa di Cangaguala. Uno ta bisa cu a seponer e caso e cu e nan caminda cu nan a detene inhustamente. Y loke bo por mira nan cu ta e mes y por ta e mi ta sinti un dolor pa otronan cu a mira perde nan trabou e e e kens den forma kens. Dicon? Pasobra na Bo ta mira tur e gai di ministerio, e gainan di Lansi Shershey, e entre otro e muher makamba ku ta holi kokodek, el a hera Maria Mario, Marco, pasobra bo mes sa, na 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 Hulanda den temporada di zomer nan ta usa desodorante, ke men e makamba lanta brasa ban di bo na Hulanda, wak bo hala leu. Anto e ora ei, den e kaso el a laga Marco ku holi kokodek te awe, ku Marco no ta lubida e holó. Ora ku e muher ku shirt kòrá ei a disidí di bin pa detené, ke el a lanta su brasa pa detené Marco. Anto. Loke mi ke bisa ta shownan ta lo siguiente. Loke hendenan e a hasi, Lancy Gerge, entre otro Rudy Cruz ka pusha Marco bai aden, wak e muhe, e nan Marco hera ka e flow kaba, ora lanta e bras. Anto despues bo ta haya, kinan ora ku Glenbert ta bai, anto bo ta mira ku, ta ken sa Rudy ta kana su tras? No, Ro. No, no, awor ki Robbie ta bin. Pero Robbie ker aguanta e kos. Sí, Aguanta un Robbie rato, si aguanta un lou rato. mai. Robbie di lou mai. Pero Rudy ke hunga e Super Cup. Anto e ora ei el a disidí e ora ei di bai. Loke hendenan aki hasi Aruba, kere mi. Loke ki hendenan ke hasi, loke Rudy Croes a hasi kinan, kita libertad, vrijheidsberoving, di Marco pushe bai aden, aunke Robert a buska manera di kalma e ko, e sa ku nan ta fout bezig, i e muher makamba aki tambe, kere mi si un polis riba kaya hasi e kos aki, e polis aki mes, esun aki ka sali aki, òf esun su tras hasié, òf nos amigo Koffie, ku ta bayendo ku Marco kinan, hasi e mester, òf mi amigo ki traha tambe, ku un tempu a traha na Kustwacht tambe, awor ta traha Kuerpo Polisial, mester hasi e kos aki, e mesun recherche ei, Rudy Croes i e makamba ei, lo verhoor e polis komo verdachte. Bo ta komprondé einan mi ke mustra bo. Kon hustisia ta traha Aruba? Kon hustisia ta funshoná? Inhustamente, ilegalmente, pa no bisa inhustamente, ilegalmente, ilegal, kontra lei. Robby ta buska manera di fria e kos. Rudy Croes manera un bon chupadó ta bin djatras pa pusha Marco yuda e muhé aktuando ilegal pa detené Marco, detené no, hòrta su libertat pasobra nan no a detené. Anto ora ku a bira kayente nan no a verhor'e no. Nan a mand'é bent'é na Wari Nort kaminda tur loke a sosodé ta ku mi perla subfiskal, mi perla di Nort, Pearl Charles. No ta tin nada mas ku hasi ku habri porta, bisa Marco bai bo kas. Ami no ta bai verhoor bo y mi no ta bai lei bo for tampoco. Esey ta loke e perla di Nort a haci. Anto e ora mi ta bisa bo cu si mi amigo ki nan dis pone e imagen so no pone draai dis hale pa mi bek. Esey mi, esey mi. Si mi amigo, no, bo bo pone. Si mi amigo um, Koffie, e amigo aki. Si mi amigo Koffie mester haci e cos aki of cualkier un dje polisnan. ku ta tei nan òf kualke otro polis riba kaya hasi loke hasi loke Rudy Cruz i e makamba ai a hasi muhé makamba a hasi kere mi nan ta sin trabou awe nan ta na nan kas. Asha ora nan onzeg toegang kau. Esei ta loke mi ke splika boso Aruba. E diferensia, bo mira kon hustisia ta traha ta funshoná na Aruba. Esaki no ta hustisia. Anto esaki mi no por prate gut. Bo tin hende, no, no, pero Hesus, bo no papia malo di fiscal, no, kora bo ta fiscal, ta ken ta fiscal ku e toka ku e baila? Ta meun hende ku nos ta. E meun procurador general dal su tenchi na rand di kama, e ta manda un laira mes ku ami ku bo, ta hende ta, en ta mas hende ku nos, i mes ku nos ta komete eror, nan tambe ta komete eror. Pero, pero bo debe paga pa eror, pasobra nos komete un eror, nos tin ku paga p'e. Awor abo polis, fiscal, ministerio publico, procurador general, rechercheur, bo comete un eror, bo tin cu paga p'e. A comprende? Polis, hefe di polis na playa, el a dal auto, dos drinka den, manda e cas. Nan manda e cas. Abo ta comete vrijheidsberoving. Ba secuestra un periodista trahando Ku uniform, bo sa ku ta pone periodista ta ku su uniform di 24 ora ta kubri un notisia kaminda ta det bosnan a detené un minister den funshon. So pa mi si ta notisia, na Hulanda tambe nan detené Rutte den funshon, nan detené kalke minister aktual den funshon, e ta notisia. I nan lo pega boso tras? Anto nan ta nos a bai saka potret, bai filma. So ora nan detené Juan Pueblo tambe no stay toch? Pero ora ku ta un minister, Lansi Shersh no ke pa nos film'é. Ei, ei, Depende cual. Ei bo ta mira ku Depende Rudy cual, Cruz, depende cual, depende. Rudy Cruz no ta saka su legitimatiebewijs komo polis. E ta saka su kaartje di membresia di mep. Esei a pasa di. El a saka su kaartje di mep. Su kaartje ku el a haña na sede. Paso p'esei boso mester rulera e gainan ei. Nan ta mas mep ku Betico. Anto nan ta hasi nan trabou di hustisia pensando ku nan koló polítiko. Rudy Cruz di shete. Nan ta pensando ku nan koló polítiko. Ki mishi e hende ni ta na lansa i shèrshe pa pa binti aña. No por! Nan a krea rais. Boso mester kambia nan, ruler nan. Anto esei ta loke ta pasando awor. Bosnan a bira detené e hòmber, sekuestr'é, kita su libertat inhustamente. Anto awor ken ta bai persiguí bosnan? Pasobra Marko bai entrega keho, niun hende ke tuma e keho. PG kore manda un karta masha bunita, no, e, e, bo, bo, bo kaso ta afgewikkeld. Oké, okay, ko para ke sei? Ko para ke señora? Esei mi ke puntra bo, señora PG. Paso ta hulandes, bo tin miedo di acto contra dje? Paso su fam monta Cruz, su fam monta Andrade, su fam monta Pascal? Of ta paso husticia di Hulanda manda nan bin traha na Aruba, na Land Of, of bo ta PG, of bo ta PG di washi washi. Paso bo tin nada di bisa, paso ta Hulanda manda riba bo. Laga nos sa kon, kon bo ta pará. Paso mi no sa si Marco mester entrega un keho. Bo ta mirando e beldenan toch? Bo ta mirando ku un polis. Ambtshalve. Ambtshalve a detené Marco ilegalmente, kita su libertat, anto PG no ta kapas pa persiguié. Pa kuminsá bo mester manda e señor aki kas. Ontzegge toegang. Manda e Hulanda bek! Nos ta bai hasi un onderzoek kontra bo. I por ta bo ta pèrdè bo trabou tambe. Esei tin ku pasa tòg? Pasobra si el a pasa ku un polis rubiano, boso nan lo hasié. Juist, esei mi ke mende. Esei mi ta kompará. Ora ku ta un polis rubiano, boso nan ta mand'é kas mañan! Mañan. Ontzeg toegang. Pero awor dikon e hulandes ki no? Un hulandes ku I ta. boso mes ta bai persiguí e polis, boso Landsrecherche. Bizo of Landsrecherche, pero den e kaso ki Landsrecherche Awor lo bai. kon Landsrecherche lo bai investigá Landsrecherche? Kachó ta kome kachó? Mester mester bin ku Landsrecherche di Kòrsou eventualmente, di Hulanda, pa nan bin investigá. Pasobra bo bai laga Robbie Tromp Pero investigá su mester hasi, kolega. ami ta kere Marco ainda mester na tempu pa hasi un denunsia. Sí, sí, ta na tempu. Mi ta kidi bai, no papia kuné. Klaro. E tin miedo ke men señor ta perse trabou, esei ta nos problema. No, e no nos problema, brother. E problema di e señora. Esei ta un mensahe ku nos tin ku manda. Mester manda un mensahe. Pasobra e otronan tambe sa. Cuanto tin? Ku mañan ora nan detene un otro ministro, pasobra kisas nan ta bay detene ministro ainda prome ku nan baha, pasobra tin investigashon andando, tin keho entregá kontra ministronan di e gabinete aktual demisionario, i nan sa, anto nos por kubri tampoko pasobra Rudy ta rabia. E ta bin detené nos. Hende kabes bruá. Ey, ey, tin mas kos, mas kos, mas kos, mas kos. Kora bon ku mi tabata, m'a kore kosta, m'a kore, anyhow, m'a, tene ke, m'a bai, m'a bai afó, m'a pasa diferente siudat i mi ta, mi tin masha bon amistat ku hopi hende na kosta di Colombia. Anto m'a topa ku poko sorpresa ku mi no por a kere. Mi di kuné asta kinan, pero keda pendiente Aruba. Bo ta bai tende i sa ku nan lo rabia i pero nan mag rabia. Pasobra Paskel semper bisa ku, kon e ta? Rabiamentu ta gratis. Ta gratis. Bo mag rabia, ta gratis. Awe mi ta kere Gerardo ta bai lunch, mi ta bai splik'é den detaye kiko m'a topa kuné na kosta di Colombia. Anto bo ta bai keda sorpresa. E broman, bo a mira e kaso ayer di Kustwacht? Increíble. Esaki na, No, esaki na kiba, esaki kiba pone record. GPS arriba. Riba e botonan di Yo Kustwacht. sa que sun di Aruba tambe tin. Na, beho boso bai check. Paso- Randy, tira un bista. Paso ruman, pues ya pasa dos boto a drenta Aruba ku hende y droga, te ku hasta droga na laga atras y ningun hende tabata sa. Que men, e ta un señal ku Nan tin por ta bon na Aruba informacion. tambe. Nan tin bon informacion. Paso unda bo sa Kustwacht unda, ta. bo sa unda Metal Shark ta. Af Que ku men, nan ni ta que men afó. kiko pasa, e, e Nan a detené kuatro empleado di Kustwacht i un eks empleado, sinku total, na Kòrsou, no lubidá, no ta na Aruba, na Kòrsou. E gainan ki a instalá mashin di GPS Riba riba e boto botonan di Kustwacht. Ke men te ban pone si ami ta biniendo ku droga, mi ta mira live unda e boto di Kustwacht ta. E narko ku ta biniendo ku boto ku droga ta mira presis unda e boto ta. Pero brother, narko, baho mundo tin poder, nan ta drenta tur kaminda. Sè? Esaki no ta loke nan ta yama na hulandes ondermijning, no? E investigacionnan ku ta andando i tin biaha ora nan papia di ondermijning hopi lihé nan ta pensa riba ministerio riba sorry riba politiconan, ambtenaren of kon ta bisa mandatarionan pero ondermijning ta tur. Ondermijning por ta un kustwachter tambe ku ta tuma plaka di baho mundu Anto duna baho mundo poder den henter e maneho. Peligroso, no? Peligroso. Ke men esei ta lokual ta andando. Awor nos ta papia di Otmar Speed. Pero, wara, Mi ta, wara, mi ta bisa bo ku mi no ta sigur di e akusashon, òf si a pone un akusashon. Mi koleganan mand'é pa mi. Bo sa ku nan a pidi tres aña pa Otmar, no? Un ta wega. Ministerio Públiko a pidi awe un kastigo inkondishonal di tres aña di prizon den e kaso penal Flamingo kontra e polítiko Otmar Enrique Oduber, ministro anterior di Desaroyo di Espasio, Infrastruktura i Medio Ambiente. Otmar ta wòrdu akusá di a su mes kulpabel di soborno, fraude ku otorgamentu di tereno di erfpacht i Contratacion di ambtenarnan spirito y abuso di su poder den e periodo di 2017 te cu 2019. Ademas di castigo di prizon, Ministerio Publico a exigi pa kita e derecho di Otmar Oduber di wordo eligi den un cargo publico, esta passief kiesrecht, pa un duracion di seis aña. Esaki ta konta tambe pa e derecho pa okupá e funshon di ámtenar. Ke men, pa seis aña Otmar Oduber no por traha komo komo ámtenar ni polítiko ni bira minister. E investigashon Flamingo ku a kuminsá na aña 2019 tabata dirigí riba iregularidatnan den ministerio di Otmar Oduber. Ministerio Públiko a tuma Otmar Oduber ta tuma Otmar Oduber severamente na malo ku el a usa su influensia i poder pa faboresé amigonan i konosínan òf duna nan un trato preferensial. E komportashon aki a atachá konfiansa di e siudadano den un gobièrnu íntegro. Esei ta lokual ku Ministerio Públiko a skibi dia ku nan a a duna e a pidi e a hasi e demanda. Esei ta dia dos di desèmber si mi no ta kiboká. Anto mañan Otmar Oduber a bisa wor di ocho ora y mei e sentensia ta, pero for di korte nan a bisa mi, nan a kabi manda mi bisa mi e ta robes, e ta un ora y mei di merdia. Ke men mañan merdia. Por ta e ta bai sinti nan ocho ora y mei. Ocho ora y mei warda, pero mañan merdia na Kòrsou Mi amigunan lo bisa mitá di dos. No bai trempan paso Alameda masha konosí di tempo ya ku ta bebementu tin den Alameda bai trempan. Sí, ala konta mi. Ala konta mi. Alameda ta popular tempo ya. Pero bon, e banda bai landa tambe, no? Claro. Sí. En todo caso, mañan un hora y mei, un hora y mei di merdia, e sentencia ta kai riba loke ku Ministerio Público a pidi. Atrobe mi ke bisa bo ku e, nan a pidi tres aña di prizon Incondicional, ke men nan ke por sera bo sin kita tempo di prueba ku condicional, ke men incondicional, tres aña completo nan ke ser'é. Clean! Clean, anto tambe nan a pidi, ta ken ta AFA atrobe? E ta Esther? Esther? Esther, si, si. Esther, nan a pidi p'e un No, castigo di. Esther, Esther. Ok, nan a pidi un castigo di prizon p'e di diesocho luna, un aña y mei. E ta wòrdu akusá di tabata involukrá den soborno i abuso di funshon komo ámtenar na birou di minister. Tambe tin akinan e sospechoso RIWC, mi no ta kòrda ken esaki ta, nan a pidi un trabou fiskal eksigí kastigo di trabou pa komunidat 240 ora. Ken a koe mi? RIWC. Wara, wara mi di bisa, wara mi di bisa. Anto 240 ora di trabou pa komunidat i un kastigo kondishonal di seis luna. Nan ta akus'é di hasi su mes kulpabel di fraude, falsifikashon di dokumentonan i abuso di funshon komo trahador di dip. Lo ta traha na dip. Tambe tin un otro mas ku ta LBP. Segun mi sa ke ta Philips, toch? LBP ta wòrdu marká komo un asina yamá ámtenar spirito. E ta wòrdu akusá di a estafá pais Aruba. Ministerio Públiko ta eksigí un kastigo inkondishonal kontra dje di seis luna di prizon i ademas anunsiá un ontnemingsverordening. Esei ke men ku nan ta bai purba kobra e plaka bèk ku el a kobra komo trahador di Otmar Oduber sin ku el a presentá na trabou. E sospechoso JAO, segun esaki ta Jeandrick Oduber, ku ta e yu hòmber di Otmar Oduber, ta akus'é di di akus'é di fraude kontra pais Aruba dor di pone un otro sospechoso traha p'e pa su negoshi, pero riba payroll di gobièrnu atrabes di un trabou fiktisio. Fiskal di hustisia a pidi un multa di 25 mil florin kontra e yu di Otmar Oduber i un kastigu di trabou pa komunidat di 180 ora. Esei ta akusashonnan ku ta bin mañan. Ke men Otmar tres aña di prizon, Aisha Esser 18 luna di prizon, e persona RIWC, Peter Bees check 240 ora di trabou i 6 luna kondishonal di prizon. E meneer Philips, e spookambtenaar, nan a pidi p'e 6 luna di prizon i nan ta kuminsá un ontnemingsverordening. Jeandrick Oduber, 25 mil florin di multa i tambe 180 ora di trabou pa komunidat. Esei ta e akusashonnan. Kòrda bon, no tin sentensia, mi rumannan. Esaki ta akusashon, esaki ta e demanda di e fiskal di Ministerio Públiko. Mañan mèrdia un ora i mei. E soy tu hende muhé segun mi, no? E un ora i mei. Kiko wak falta? A inisial pa mi trobe? E inisial ta. Ah, e yama Richinella Cruz Wever. Oh, Wever Cruz, Richinella, correcto. Na kabi manda mi ta. Sei Richinella tambe tin un un castigo y nan pendiente riba su cabeza. Kòrda bon, mañan hues por bisa. Mañan e ta bai di akuerdo ku e demanda di Ministerio Públiko. E uitspraak. E ta duna uitspraak mesora. E por bisa ku mi ta hañ'é muchu haltu, mi ta bah'é. E por bisa mi ta hañ'é muchu abou, e por subié. No lubidá, e por subié. I e por duna e vrijspraak I e por bisa boso kiko, Ministerio Públiko bo ta full fout bezig, vrijspraak pa tur hende. Ke men. Interesante si, no? E sen, Treki, by the way, e sentencia ta kla kaba, no? E sentencia ta kla, ta skibí kaba. Mañan nan ta bai, nan ta anunsi'é. Ke men ya un sekretario na korte ya sa e sentencia kaba. Ya el a type nechi. Eh. Anto mañan merdia Ya grifir na ahí. e ta bira públiko. I by the way ruman, e kaso di Besaril yama Tulipan. E kaso di Guilfred Besaril hunto ku su tweede man meneer Lin ku a biba den kas di direktor di Aruba ku a biba den kas di minister na Hulanda na Den Haag meneer Lin bon mep e kaso ta bai kontinua na mei pero na dia diesdos di mart tin regiezitting ke men diesdos di mart Nos ta bai ta den korte pa nos skucha kiko ta e akusashonnan mas o ménos i kon leu e kaso kontra eks ministro di mep Guilfred Besaril i i un di e mepistanan konosí ku ta nan a pone na Arubahuis Lin. E kaso ta bai sigui na mei, kòrda bo na mei, pero dia diesdos di mart tin un regiezitting. Den un regiezitting no ta bai tin akusashon pidi demanda ainda. E di fiskal huntu ku e abogadonan ta sinta dilanti hues. I ku públiko presente, i nos tambe ta ei manera bolo preto na bruid pa skucha kon leu e kaso ta, si falta pa skucha un testigo, si falta pa hasi un onderzoek ainda, si falta un dokumento, esei bo ta bai trat'é dilanti un hues. Regiezitting, 12 di mart. Tulipan, esei ta e e karbon, e kaso di Tulipan kuminsá fin no sé kualke aña, hopi aña pasá. Te awor ke el a bin ku Evelyn a keda gaña forever ku e no sa nada. Kaminda ta sa bon bon ke kaso andando. Anto awor el a yega ke men Glembert, bo mester tin hopi pasenshi pa ki tempo, des aki aña bo kaso lo bini na na dilanti. Esaki ta Guilfred Besaril hunto ku Evelyn Wever Croes den un un ta porta ku Evelyn sali bisa ku e no konosé Guilfred Besaril. Bon, Ta port'é. na e así kaba. E esaki nan ta kam esaki nan ta Judas politico. Ki ora un hende haña den problema e ta bisa no mi no konosé, sa ken e ta. Riba portret tur kaminda, e ta bo minister, nan a akus'é promé ku el a bai elekshon na binti 21, bo a pon'é riba lista tòg. Kaminda bo ta sa, ya kaba trahadó di Arubahuis a manda bo email I nan kopia prensa. Ora ku nan mira ku nan no, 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 ora mira ku nan bo no a ko, nan a los, nan a like. Nan like. Pero nan a, nan a pone bo, bo ta wel op de hoogte gesteld. Maar nan ta bisa den, den terminologia legal, bo tabata draagkennis di un hecho criminal na Arubahuis ku un ambtenaar ku ta resulta bou di bo i bo a pone riba bo lista politico. Kende mi ta spera hues tene kuenta den e sentencia tambe pa bisa kon poder Besaril ta tin riba bo. Ku bo a pone riba lista, no solamente pone Speed, bolbe laga e sigui komo minister plenipotenciario den e di dos gabinete di mep. E biaha aki no ku Otmar pero ku Raiz. Anto bo a pone tog. I despues ainda, kama e Geiger Besaril e ta e ta basta poderoso riba Evelyn Wever Croes pasobra ainda ora ku e akusashon a bin ku nan a ko ainda bai purba settle. Laga e paga bek e koni. No, ministerio publico no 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 no. Bin dilanti, bin tuma, bin atende bo kaso, nan ta bai akus'é, nan ta bai pidi probablemente kastigo p'e. I esaki mester sirbi komo un lès pa tur. Awoki bo tin yen bringamentu ken ta bira ministro, ken no ta bira ministro. Ma e hasi e pregunta ei i mi ke bai hasié awe trobe na bosnan. Na tur, avp i Futuro, bo ègt ke bira minister? Bo ta kla pa bira minister? Bo ta mira cuanto minister saliendo riba 24 ora kinan cu bui na man, otronan cu abogado, otronan ta para na, na drempel di un sentencia mañana merdia un ora y mei. Esei ta significa cu e ultimo añanan, e ultimo decada, tur e hendenan ki ka bira minister, ora bo huramenta, bo tin un pia den cel. Ento cu ta pa turno, tin minister drechi. Pero hopi biaha e chens ta grandi bo ta yama den problema. I hopi biaha no dor di bo. Un coordinador of un hende di confiansa den bo ministerio ta kibra bo pia pa bo. Pasobra ami ta yega cerca Speed, e Speed bo por firma e koki, bo tuma un decision firm'é. Speed un sa ku un hende paga mi pa mi dun'é e documento ei. Mi por a dun'é otro documento, ma dun'é esun aki promé. Ta mi a pidi tereno. Mil hende pidi tereno. Pero bo mester di un coordinador pa coy e tereno di bo, anto pone como e prome riba e lista, riba e stapel cu e minister ta bay firma. Anto di abusa, bo ta yega, firma den tur confiansa. Kaminda ku un hende a echa un baina dor di pone esei promé. Ke men ta bon pa tur esnan awoki ku ta den negosiashon, den formashon, tin ku hasi nan mes e pregunta, mi kier bira? Mi por? Mi tin mil wowo pa kontrolá pa niun hende no no pasa mi un seis pun nuebe? Bon pa pensa riba esaki pasobra e bai será tambe ta gratis. A bira dos or mas kuater minüt, hermano. Shownan, awe ta un dia importante, e por ta pa mi, e por ta pa bo. Bon, importante pasobra nos tur ta na bida, pero importante tambe pasobra bo por bira miyonario. Anto, skucha kiko lei, Gerardo mi ta bisa bo kiko lei a puntra mi awe. Pero esei ta nos Gerardo. Pero e, e Leo ta di bishita awe segun nos amigunan di Lotto, paso awe tin un miyon i ami ke pa bo gana e mini mega Plus. Plus. Mi no ke bo gana mini mega, mi ke bo gana mini mega plus. Un miyon florin, shownan. Te inverti Ku shete florin shete si. florin so. Shete heldu so bo tin ku inverti i bo ta den wega. Skucha kiko Leo tin pa bo awe. Danki Patrick, danki Speed. Nos ta bibi directo aki uh, for di oficina di Lotto. Dikon? Awe nochi tin un premio grandi. Laga mi bisa bo. Prome ku nos bai entrevista Amanda, Corda wak bo coffee, dal bo cigar, wak e numbernan, wak rond. Pero laga nos conversa cu Amanda. Amanda, con ta cu bo? Bon bon, con bay cu bo? Ah, nos ta Amanda. Conta nos un poco, awe nochi ta e gran premio, di kico? Wel, awe nos tin e premio miyonario di Mini Mega cu Mega Plus, cu e Mini Mega tin e jackpot di 650 mil florin y cu solamente dos florin mas bo tin chance di gana 350 mil florin cu ta bira un total di un miyon florin pa awe nochi. Amanda, konta mi, kuantu number mi por skohe anto kuantu p'e ticket? Wèl, bo por skohe kuater number di sero un te ku 30 i un megabòl di sero un pa dje sinku. E ticket di mini mega ta kosta solamente sinku florin i ku dos florin mas bo por gana e ora e mega plus. Dus, Aruba, awe ta dia ku bo tin ku hasi kompra. Laga mi bisa bo, pasa na bo kiosko faborito bai kumpr'é. Un rato pasá mi ta kombersá ku Amanda Speed, anto mi ta ta bis'é, bo sa no, No need e ticketnan, no need nan, no no need nan, no dobla nan ta. Abo sa dikon e, Amanda? Sí, tin biaha skucha basta kosnan ku hendenan ta, ya, nan ta kustumbernan ku pa nan ta trese hopi suerte. Dus ya, abo mester sa kiko bo ta hasi pa e ora pa bo trese bo mes diki mas suerte pa bo por gana e ora e un miyon florin di awenochi. I sila mes, e un miyon awenochi di Mega Plus ku ta shete florin, si bo ke kumpra mini mega so ta sinku florin, kòrda bo bo ta skohe bo numbernan, no need e ticketnan. Anto no worry Speed, no worry Patrick, siman pasá mi a reklama manda, osea mi a bisa ku si mi gana, mi ta trit nan pastechi ku kroket. Mi ta gana awenochi, anto mayan bo ta bai un pan ku hamburger. E ta mas mihó, no Amanda? Aha, asina mes, el upgrade. Dus kumpra boso ticket i mas ku klaro, Awenochi ta e sorteo di Mini Mega ku ta 650, anto pone dos florin aserka bo ta gana un miyon, anto ku Mega Plus. Bek pa base. El upgrade. El upgrade. Danki, Bosa danki, Amanda, danki. bo mester kore ku e ding. Kere mi, kere mi. Kore kuné. Ki mishe ta regalá bo un di un kroket pastechi pa hamburger. No, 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 no. Masha bon basi bis'é ku bo upgrade. El upgrade. Ke men, siman pasá el a ofresé nos un pastechi ku un kroket si gana. Ke men, si E kere premio bo, ta kosta si kere bo invitá 850 mil. Amanda bai kome un merdia of un anochi, un No, si dinner. hei ta Ke mat'é, hombre, mai. Ah, si? Ya pió, ke miyon ta mat'é. Ta mat'é. Leo ta kasá? Kon bo laga? Ah, ok. No, e ora sorry Amanda, no, no invit'é. Evitá problema. Eri, Evitá, un no miyon. bai ku Leo ningun kaminda. Awenochi shete florin, awe tardi, shete florin bo tin chèns di gana un miyon. I kòrda bo, mi a splika bo siman pasá, no ta kita belasting. Ta un miyon Ta kai Ronde riba. van den Berg primi cent. E ta primi su e ta riba su computer primi cent. Único, único problema ta asi ku esun ku sa ku bo tin debe lo bai tira bista riba bo kuent di banko via banko pa ku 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 Kobra bo. deur deurwanden deurwaarder pa bi bishita bo. Pero trankilo nos hendenan di Lotto ta kontento e e Leo bishita Amanda awo a later a bia aki den ke men te ta soltero e si por invita Amanda bai kome pero shownan Amanda ta kasa ke men bosonan keda rustig no preokupa. Aruba! Tene, awe nos ta djamars danki pa ta ei huntu ku nos awe. Nos a terminá nos notisiero pa e dia di awe. Mañan nos ta ei atrobe. Mane bolo pretu na bruid. Anto, tende, un ora i mei nos ta on live aki den Enfoke ku e sentensia. No, bo ta bay tin solamente ya un potret ku e sonido. Nos no tin beeld. Nos no tin imágen. Solamente nos ta pone un imágen di korte por ta, ku a tuma riba dje i bo ta skucha e sonido. di e desishon di e magistrado na momento ku e dikta sentensia, e por bai tur kaminda. E por bai kuater kaminda. E por hisa e kastigo, e por baha e kastigo, e por laga e meskos òf e por duna vrijspraak. E tin kuater direkshon ku e por bai. Ke men bon wak kiko tin pasa mañan. E Otmar ta hopi Sigur. Sigur ku e ta sali liber di tur kos. I el a kontestá bo òf algu bisa ku ta ku e ta e lo retirá mesora òf ta den korte superior? Ruman, Otmar Oduber ta un politico. Dus, Kila kontestá? No mi tende. M'a skibi, Ruman, si nan sentensiá bo mañan, bo ta baha mesora òf despues di apelashon? Ta mi pregunta. El a kontestá mi, Den CC. CC ta Komishon Sentral, Sentrale Komisie. E di, Den CC, Ombudsman. Nos ta tratando un, un reunion den parlamento di ombudsman. El, e ta tin e tempo pa contesta, contesta mi que ta den CC tratando ombudsman. E por contesta mi sí of no. E pregunta ta, si mañana nan sentencia bo, bo ta baha como parlamentario? Paso ame como ne foi di su declaracion. Paso ke puntre Ursula Arends a puntre den debate. Den e debate di Camara di Comercio, Ursula Arends a haci e pregunta cu si e sali e haña un sentencia den e caso si si e ta si e ta bandona parlamento. So minister sowieso bo por bira si bo ta sospechoso. Lo bisa bo ta bandona parlamento of mas bisa si. Awe el a bolbe bisa si den e entrevista cu Marco. Pasobra den mep so ora bo bai sera bo pasa screening y bai bira minister. Juist, den mep tur cos por, tur cos por, tur cos por. Nos a mira tambe, tur cos por. Pero hasta ora bo echa baina no ta por trek recht. Pero ban wak kon e sistema, si e sistema ta funshoná. I mañan atrobe un ora i mei den enfoke lo tin sentensia den e kaso di Flamingo i ta kontra kuater persona ku a bisa bo hoy, un ta tres aña, un ta diesocho luna, un ta seis luna i un ta bintisinko mil florin i trabou pa komunidat. Ke men ban mira kiko hues ta disidí mañan i si hues disidí si e akusadonan lo keda kontento òf satisfecho ku e sentensia òf si nan ta apelá. Bo tin dos siman despues di sentensia pa bo apelá den kaso bo no ta kontento, bo no ta di akuerdo ku e desishon di hues. Si bo apelá, kaso ta bai korte komun di Karibe Hulandes na Kòrsou i einan nan ta bai skohe tres hues ku no a trata e kaso, tres hues nobo, nan a trata e kaso kompletamente di nobo. Tin kaso Moringa tambe? Tin Moringa tambe. Ay Dios. Kaso Moringa. Hopi kaso tin man aki. Di mes ta yu. Si, di gobierno a basta kaso. I Moringa de Marilyn Dirksen. Kaso di Marilyn Dirksen ta Moringa. Aneo, nan bai kuné pa un kaso ku el a kometé. Awe mi a yega akinan, mi a mir'é dilanti ofisina. Mi di kuné, e di el a kuinda mi. Anto mi a aserk'é, mi di kuné, kon yama bo? Pasobra mi a sospechá mesora ku te. Mi a pensa ku te. Mi di, i asina mi a bisa, m'a report'é. Anto e ora ei e di ku mi tal persona. Mi di kuné, Hala bo rato bin riba sera, so mi a drenta kuné kinan e trapi, anto e ora ei prome hende ku mi a yama tabata Jean Paul van de Kuip. E ta na Bogotá, mi yam'é, mi a pone riba video call, mi di ku Jean Paul wak ku ke mi ta aki, wak ku ke mi ta. Anto e ora ei Jean Paul tabata papia kuné etcetera, mi a splik'é tende, kaminda bo ta bai na Bogotá un ta simplemente bo ta wòrdu bentá den un lugá. Pasobra mi no, mi mester un ayudo, otro tipo di ayudo, mas kos. Mi di, hermano, bo ta bai kaminda, mi ta bai hiba bo, anto einan bo ta bai haya yudansa profeshonal. Pasobra ora bo yega serka e hogar di Jean Paul, bo no ta haya simplemente un programa di djis bin skucha, ekspresá, etsetera. Bo ta haya psikiatra, bo ta haya dòkter, bo ta haya hendenan profeshonal ku ta atendé bo, skucha bo, papia ku bo, guia bo. I tur esei. By the way, mi sa bo ku mi tin su pasport tambe akinan. El a duna mi su pasport pa mi tene p'e i mi a bis'é ora bo ta kla ban prepará i ora ku mi a kaba ku Jean Paul mi a bira yama e amigu mi ta bisa bo mas lat ken e ta un bon amigu di nos. Um, persona hopi konosí kinan, ku a yama mi, bisa mi pa mi busk'é. I esei ta kuater luna pasá kaba. I te finalmente manera ku Dios a pone einan awe. I m'a yama e amigo, e ta na Miami, el a kontestá mi, m'a bai riba video call i mustr'é wak ku mi ta aki. I mesora el a bisa, e plan ta keda meskos. Warda mi yega pasobra mi tin ku bai Colombia atendé un asuntu familiar tambe ku ta malo. Mi ta na Miami, mi ta bai Colombia, mi ta bin Ruba i mesora nos ta prepará pa bai. I lo bira mi ta kumpra su paña i mi ta bai hib'é mi mes i bo tambe ta bai, mi tambe ta bai. Alaba, skucha full un storia Nos ta bai hib'é na serka nos amigo Jean Paul. Nos ta bai. I e persona mesora puntra tambe pa un otro kliente ku Ta e abou kaba ku tamba bai ku Jean Paul i ku tur hende ku tambe tabata un desastre aki bou. I e ta tremendo. Tremendo, tremendo, tremendo. I ora mi bai, ora mi entrevist'é, ora mi bai, nos ta bai entrevist'é, kere mi ku e pueblo mir'é i lo bisa, Kónchale, bale la pena, bale la pena e kambionan aki. Ke men, mi ta kontento awe ku kon mi dia bai. Mi dia habri bon i promé ku notisia el a bai hopi bon ora ku mi a topa e persona aki. I mesora e di ku mi di hamber, mi di wèl ban kome, ban nos te kome i mi a buska su kuminda p'e, un special awe ku su juice i el a bai felis i kontentu. Esei ta importante Paskel. Esei ta importante. I mi a bis'é si bo mester di mi den e oranan aki bo ta yama mi tur dia akinan. Ke men bo por yega rustig. A bira dos or mas diesshete minuut ora eksakto kinan den studio. Ta ora pa nos yama bo danki pa bo sintonia. Nos ta konsiente ku tur merdia bo tin vários opshon unda bo por sigui bo notisia di serka. Di kurason nos ta yama bo danki i nos ta kaba bo sa ku nos ta apresiá ku apesar di bo opshonnan tur merdia bo ta klabá manera bolo pretu na bruid aki na Enfoke. Mañan merdia nos ta e trobe na e mesun ora, na e mesun emisora, kòrda ku mañan ta un dia importante, mañan ta dia di sentensia den kaso di Flamingo pa un ora i mei. I nos lo transmití esaki bibo for di sala di korte, solamente ku zonido, nos no mag pone kamera, pero zonido, i nos koleganan lo ta den, i nos koleganan lo ta pafó, pa nos haña e promé reakshonnan tambe di esnan enbolbí, abogadonan, etsetera, asina ku e sentensia kai mañan mèrdia. Manera Speed a bisa bo, den momento ku ya kaba e sentensia lo ta skibí, Poni. poni, wardá Den riba, kluis. riba, riba, den kluis, den ofisina di e hues. Na lòk. Pa mañan mèrdia un ora i mei e yega i les'é i hasié públiko, hasi e sentensia públiko. Danki pa bo sintonia. Mañan mèrdia nos ta e atrobe i nos ta invitá bo pa bo ta ei klabá ku nos mañan. Te mañan si Dios ke. Kiko ta hasi bida mihó? Selebrando e momentonan di mas memorabel. Ora ku bo ta aktivo hunto. Aha, na unda boso ta? Manda e location. Bibando un aventura. Ku e libertad di por eksplorá e bunitesa rònt di bo. Kompartiendo momentonan inolvidabel ku esnan ku bo stima. Ora ku bo ta bon konektá, unda ku bo por ta, na tur momento. Disfrutá di konekshon sin límite ku Unlimited Postpaid di Digicel. Hasi bo kos, De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos, E tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Hasi bo kos, De Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. Gana premio instantáneo ku Nagico Spin and Win! Tur kliente di Nagico por partisipá pa gana diferente premio, inkluyendo e premio mayó di gasolin pa henter un aña. Bishitá nos página nagico.com pa abo tambe spin and win! Nagico, fast, fair and always there!